Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairul baiti baitun fihil yatim yukrimuhu, wa su'ul baiti baitun fihil yatim yasu'uhu." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairi hakaza fil jannah. Wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala Ali ibni Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala Umar ibni Khattab, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Wa qala Utsman bin Affan, "Izzud dunya bil mal wa izzul akhirah bi kasratil a'mal." Wa qala al ulama wal hukama, "Man arada dunya fahuwa asir, wa man arada al akhirah fahuwa amir." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan saleuem sama-sama geutanyoe meulakée bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala limpahkan pada peumulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para ahli keluarga dan para sahabat semuanya. Rahmat dan keampunan tameudoa bak Allah, beusabe neupeusinggah lé Allah Ta'ala kepada para ahli kebajikan, para alim ulama, para pencinta agama, para muhibbin-muhibbin agama. Semoga bandum gurée dan ureuëng nyang sayang kepada agama, beusabe-sabe Allah Ta'ala bri hidayah, maunah, maghfirah, warahmah fid dunya wal akhirah. Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe beusama, gurée geutanyoe beusama, Abati beserta keluarga, pimpinan ma'had nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Semoga beliau selalu dalam lindungan Allah. Semoga beliau selalu dalam maunah dan maghfirah Allah. Beuneubri kesehatan lé Allah, beuteumeumudah segala urusan, supaya beliau lebih tenang, lebih nyaman menyampaikan misi daripada hakikat dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni menyampaikan ilmu agama, ilmu syariat yang berlandasan dengan ilmu yang dikategorikan ahli sunnah wal jamaah, baik dalam bidang fikah, dalam bidang tasawuf, ataupun dalam bidang tauhid, yang mengistilahkan untuk memudahkan ingatan geutanyoe uroe nyoe dengan nama Tastafi. Dan selanjutnya, takzim wa ikraman kepada mandum para dewan guru, baik inong dan agam, yang saban-saban ka tameutem-tem, tameubantu-bantu untuk tapeulaku adoe-adoe geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe, supaya mereka paham, supaya mereka mengerti untuk apa Allah Ta'ala melahirkan kita semuanya ke dunia dan kenapa Allah memberikan iman dan Islam kepada itu hamba. Tanpa daripada kehadiran gurée-gurée nyang neumeutem-tem untuk sering-sering neupeuingat dengan ilmu agama, mustahil aneuëk geutanyoe, generasi geutanyoe, mereka akan sayang dan paham dengan agama. Untuk Sekedar gambaran kecil. Uroe Jumat baroe lôn deungoe langsong pembicaraan daripada salah sidroe Majelis Ulama Palestin. Beliau asli penduduk Gaza, yakni tempat yang sekarang berada dalam wilayah Palestin yang dibicarakan oleh masyarakat dunia di mana pun berada. Uroe Jumat baroe, kamoe undang atas nama BMU, WPU, Aceh dan mancanegara yang telah terbentuk hanya untuk menyalurkan seala kadar donasi yang terkumpulkan melalui misi dakwah sosial BMU. Alhamdulillah, uroe Jumat baroe na seudeukah cék adak hana le kepada masyarakat Palestin umumnya, masyarakat Gaza, wabil khusus para pengungsi dan yang membutuhkan, terkumpul dana sebanyak 645.500.000 rupiah nyang ka lheueh taseurahkan bak beliau untuk neupuwoe keudeh u Palestina. Dalam celah-celah penyerahan donasi, kamoe lakée bak beliau untuk geuceuritakan bacut. Geutanyoe peunasaran, geutanyoe beutanya-tanya, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam. Jangankan geutanyoe, siapa pun lagée nyan. Kok bisa aneuëk manyak Palestina, para pemuda Palestina, para aneuëk dara di Palestina, dan ureuëng syik-ureuëng syik aneuëk miet nyang na di Palestina, mereka begitu kuat dalam menghadapi segala cobaan yang neubri lé Allah Taala uroe nyoe. Ada apa dan bagaimana mereka mendidik generasinya sehingga aneuëk manyak cék nyang tangieng-ngieng bak video cék lé geutanyoe uroe nyoe, aneuëk manyak ubit-ubit nyang takalon lé geutanyoe bak TikTok ataupun bak Facebook ataupun bak media-media nyang laén uroe nyoe, pakon awaknyan jareueng that iklik dan menjadi ikon yang trending nomor satu di dunia bak watée nyan adalah video kecil, gambaran kecil salah seorang bayi yang namanya Safa, geureumpok lé ureuëng iyup reruntuhan rumoh, rumoh nyang rubah. Satu minggu sudah dia berada di bawah runtuh bangunan dibom lé kafé, óh watée geucok hana iklik. Padahai muta, ie mata meuléng-léng, bak ibeuteun sakét. Yang hebat, dia tidak menangis. Pakon lagée nyoe keujadian? Dan le aneuëk miet reutak-reutak nyoe, reutak-reutak duek ateueh kursi nyoe. Mereka di saat ureuëng syik digundah, ureuëng syik geuklik karena ureuëng dewasa nyoe ka laén pikeran geuh, laén cara geuteumiké, aneuëk miet cut-cut ikheun bak mak. Watée keujadian ka itiek bom, ka itimbak, hana geuteuho jak lé, ibeudôh aneuëk miet ubit jak peugah bak mak, putra ikheun, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Nyan ka mandum-mandum mayoritas aneuëk miet Palestin inong agam, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana," nyan sabe-sabe ipeugah. Ayat Al-Quran. 2 thon aneuëk miet hana mungken itong binasehat keu ureuëng rayeuk. Rupanya, nyang taneuk peugah singkat jih, lôn cok keusimpulan dari lôn deungoe cerita beliau. Dari alam rahim, aneuëk miet Palestina dari éh lam pruet mak ikon, dari ban lahé u donya, mak jih, ayah jih, watée teungoh mak geumeungandong keu jih, siang dan malam, mereka menjaga wudu, ayah jaga wudu, mak geujaga wudu, dan lima, uroe malam neuhafai Al-Quran, dalam sembahyang, di luwa sembahyang, Al-Quran, seulaweuet, zikir, nyan hana teupisah daripada lidah mandum masyarakat mayoritas ureuëng Palestin, dan ayah jih watée geuteubiet geujak mita raseuki, apapun rezeki nyang halal nyang gobnyan rumpok, watée geujok bak peurumoh geuh, geuwasiet untuk mensyukuri nikmat Allah dan rahmat Allah, dan mereka tidak lepas di saat memakan nikmat Allah, sabe-sabe neubaca bismillah, sabe-sabe neubaca istighfar, dan neubaca seulaweuet. Rupanya darah ma, ié rumoh yah, itrön lam darah aneuëk untuk ingat kepada Allah. Nyan teungku di Palestina. Sehingga penasaran lôn secara pribadi terjawab. Rupanya lagée nyoe keuh ureuëng nyang geupeurunoe aneuëk-aneuëk. Di saat geutanyoe uroe nyoe ka buta mata teuh, hana lé pikeran, bahkan lagée tadeungoe geupeugah haba lé gurée geutanyoe bunoe bak kata-kata sambutan teuntang keunakalan anak-anak zaman sekarang, remaja-remaja sekarang, muda-mudi uroe nyoe, pakon ék sampai lagée nyoe. Tanyoe hana tapeusalah aneuëk miet, teutapi nyang salah ma ngon yah di saat Allah Taala geutitip aneuëk bak geutanyoe. Nyoe leupas ilée daripada nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Maka nibak malam nyoe lôn berterima kasih banyak kepada mandum masyarakat, para wali-wali santri, inong dan agam, ayah-ayah kamoe, mak-mak kamoe, kakak-kakak bandum nyang ka berhadir u halaman dalam lampôh, riyadhah min riyadhatil jannah, yaitu tempat Yayasan Pendidikan Islam nyang na bak teumpat geutanyoe nyoe. Terima kasih untuk para santri dan santriwati. Terima kasih untuk mandum para donatur, para simpatisan, para dermawan, dan segenap masyarakat, kepala desa, teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, teungku sekdes, bendahara, ketua pemuda, dan segenap jajaran para pemuda, dan siapa saja nyang ka tameusetia dengan acara nyoe malam nyoe, bahkan dari bunoe uroe hingga dengan malam nyoe, tanyoe mantong dalam agenda menyelesaikan misi memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada thon 1445 Hijriah. Acara geutanyoe malam nyoe, kita memberi tema ingin meneladani akhlakul karimah yang sudah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkinkah ata nyan tanyoe amalkan uroe nyoe, ataupun meunyoe hana taamalkan, apa yang akan terjadi bagi geutanyoe, bagi generasi geutanyoe, dan bahkan tanggung jawab geutanyoe dunia dan akhirat? Sekali lagi, terima kasih kepada mandum hadirin muslimin wal muslimat, mak-mak aneuk yatim, para keluarga aneuk yatim nyang ka neupeuizin aneuk droeneuh untuk geulangkah siat malam nyoe bak acara nyoe. Kehadiran mereka adalah kebahagiaan bagi kita, senyuman mereka keampunan bagi kita, dan rasa senang di dalam hati mereka. Itulah nilai yang sangat geutanyoe harapkan nanti pada hari kiamat. Kalau seandainya kita berhak mampu melakukan semua syarat yang telah diterapkan oleh Allah, yang telah disampaikan oleh Rasulullah, insya Allah, meunyoe ék tapeuna syarat, buet jieb nyang geutanyoe peubuet malam nyoe salah satu sebab untuk mendapatkan syafaat Nabi Muhammad singoh bak uroe kiamat. Peue teuma syarat? Ureuëng peutimang aneuk yatim, ureuëng gasien dalam dunia nyoe dengan penuh keikhlasan, Nabi neupeugah akan meurumpok syafaat singoh bak uroe kiamat, sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Cuman untuk tarumpok syafaat nyan na syarat nyang ka lheueh geutetapkan lé Allah. Maté geutanyoe watée maté beudalam iman, seulama udeb bék tatinggai seumayang. Óh watée geutanyoe taduek dalam kawan, taduek dalam dunia, siapa pun kita, jangan pernah menyakiti, menzalimi, baik dengan lisan ataupun perbuatan, di ateueh umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe. Ureuëng nyang geutem ibadat, ureuëng nyang geutem peubuet taat, tapi gobnyan hana ék geupeuseulamat saudara geuh, hana ék geupeuseulamat teutangga geuh daripada riba, fitnah, cemburu sosial, dengki, bahkan trok bak tingkat dendam. Sehebat apapun Anda melakukan ibadah, simpankanlah ibadahmu di dunia, karena tidak akan pernah ada nilai apapun nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neupeubateue mandum, jak u haji geutanyoe, geupeubateue umrah, geupeubateue puasa, geupeubateue seumayang, semuanya Allah Ta'ala anggap tidak pernah kita lakukan. Kalau seulama udeb dalam dunia nyoe, tanyoe na tasakiti até ureuëng laén, baik dengan lisan ataupun dengan perkataan. Meunyoe ka lheueh tapeubuet buet nyang jeuet keu hanco droe keudroe teuh, dunia dan akhirat, wahai saudara meutuwah, segeralah bertaubat, meminta maaf kepada Allah, dan mintalah dengan tulus kemaafan daripada hamba Allah nyang pernah tasakiti lé geutanyoe. Meuhana rugong. Hék teuh tapeubuet cula calo teuh lam dunia nyoe, uroe malam, uroe kiamat, geutanyoe gagal dikarenakan kita telah menghilangkan semuanya untuk menutupi kesedihan hati bagi umat Nabi Muhammad trok bak uroe kiamat nyan. Susah deh. Maka oleh karena nyan, bak malam nyoe adak hana treb meusiat. Nyoe janji nyoe seubeutôi jih treb that. Janji lôn dengan gurée-gurée di sinoe, bahkan dengan Teungku, meunyoe lôn kheun Teungku Mula sendiri, dan rekan-rekan nyang na di dayah yayasan nyang mulia nyoe, watée neujak-jak keudeh u Jeunieb, hubungan antara dayah nyoe dengan dayah Ruhul Mudi sudah bagaikan adik kakak, bahkan jauh sigohlom teudong balée nyoe. Ureuëng nyoe na pernah para pemuda ramé-ramé na nyang pernah neudong ideh dayah Ruhul Mudi, beungoh barô neuwoe, watée teungoh dalam musyawarah-musyawarah, kiban cara, kiban cara, kiban cara tapeugét, kiban cara tamita untuk peuna teumpat nyang mulia nyoe, nyoe alhamdulillah ka berjalan ka 3 thon. Lôn meujanji insya Allah pajan-pajan teungoh lôn jak. Tapadum goe maulid, bahkan ka lhée goe maulid ngon kali nyoe, barô nyoe meurumpok jak maulid phon hana até, watée lôn lewat memang na lôn lewat, tapi lôn lakée meu'ah beurayeuk that, hana sempat untuk lôn piôh dikarenakan tamaklumi ngon keadaan, lôn maklumi dengan keuosoran droe, dan semoga ureuëng droe juga neumaklumi dengan keuosoran nyang tahadapi lé geutanyoe saban-saban. Ma malam nyoe, karena watée neupeugah uroe nyan hana lôn tu'oh tulak. Meunyoe pih rab nyoe-nyoe kon. Lôn peugah bak gurée, bak Teungku Mula, nyoe undangan ka kuteurimong, keu trok peue that bék taharab. Bagaimana biya, meunyoe trok sehat lôn jak, meunyoe teukeudi hana, bék kajak utang. Meukiban cara, nyang keumeunang. Nyang teukeudi ka kugleng panggong, ka kupeugah peudiong hana trok droe, ho kumé panggong nyan. Alah lah. Utang ka sibuk that. Sampai meunan ipoh droe lé ureuëng gampông, soe nyang ka beuhe that jak poh kah. Pane Nabi apoh, keu geuteupeue ureuëng nyang na lam gampông nyan ka ureuëng Islam, mandum ureuëng patéh na teukeudi Tuhan. Meunyoe jadeh, alhamdulillah, meunyoe teukeudi hana jadeh, bék jeuet keu masalah. Karena lôn woe dari jiôh, gohlom teuntée ék sehat teuh sabe. Karena nyoe-nyoe kot, bak tajak, bak tawoe, susah. Cuma alhamdulillah, nyoe malam nyoe, ka trok teuh keunoe, lôn Lôn ucapkan lé nyang pertama, terima kasih kepada mandum para pemuda, para simpatisan, para muhibbin, para pencinta Rasulullah, para pencinta kebaikan, para pencinta ilmu agama, dengan gotong royong geutanyoe padum-padum thon nyang ka u likot. Dumpeue mai lapor bak lôn mai, kuteupue mandum lôn nyang na lam dayah nyoe. Ijak koh bak pineung ikirém bak lôn. Roh meukoh bak pineung gob pih ipeugah bak lôn. Na ureuëng seudeukah bak pineung, salah koh. Ubé raya dawa. Roh meukoh bak pineung gob, até ban-ban gleng balée. Watée teungoh-teungoh teumambak. Artinya lôn na lam grup. Lôn kan jamé inoe dayah nyoe seubeutôi jih. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Segala sesuatu yang terjadi inoe dalam dayah nyoe, lôn teupeue. Beukon lôn na dalam grup keluarga besar dayah, peue nan geuh, Zulkifli, ya. Ya. Putra na? Atifli. Tentang Zulkifli tu. Nah, pane na hana geupah lé mata teuh Atifli. Nah, Darussalam nyoe. Sehingga lôn merasa bersalah di lôn teupeue. Geupasoe lôn dalam grup nyan, geujak kirém-kirém beurita nyang na inoe dayah nyoe. Ha, nyan meunyét-nyét nyoe. Hai peue meunyét-nyét, geulantoe tanyong, Abiya nyoe ka kupeubuet ata droeneuh yue, tanggong jaweueb pat. Sabab lôn meujanji ngon ureuëng nyoe, insya Allah sibuleuen sigoe kujak. Paleng kureueng jak meujanji kupi lah teubalée manyang nyan. Nyan nyang janji jameun. Teutapi lôn lakée meu'ah hana trok dan dudoe ureuëng nyoe pih ka geumaklumi, nyoe malam nyoe adak han teubayar lôn kujak bayeue utang. Utang jameun nyoe malam nyoe lôn bayeue ubé nyang teubayar. Nyang peurtama, janji nyang ka lôn meujanji bék mutang pribadi lagée tapeugah bunoe. Bék roh lôn ureuëng nyang peukeucewa aneuëk-aneuëk droeneuh, aneuëk-aneuëk muda droeneuh, para majelis pemuda nyang na disinoe. Nyoe alhamdulillah ka trok lôn jak. Andai kata tidak terselesaikan ataupun terbayarkan, lôn lakée meu'ah beurayeuk that, dikarenakan keuadaan sigoe teuk lôn peugah, kon han lôn jak. Walaupun neuteupeue lôn na lôn lewat rot daerah nyoe, kadang-kadang seuring lewat lôn, lôn jak bak acara pengajian, teutapi lheueh kadang ka teungoh malam. Ha, malam lôn jak u Garot. Ha, lôn neuk jak beutrok keunoe, lôn neuk jak bak awai dari sinoe lôn beudôh. Nyan hase, lheueh acara pih ka leubeh-leubeh lom hase. Sigoe treuk, meu'ah beurayeuk, kon sombong, kon hana lôn jak. Teutapi keuadaanlah yang membatasi pergerakan. Ha, semoga dapat dimaklumi. Ha, ka. Nyoe malam nyoe, bunoe na neupeugah pengumuman, lôn peugah bak droeneuh mak, gurée geutanyoe nyang na bak balée nyoe, Atifli nyoe, beliau pengurus BMU nyang na salah sidroe pengurus BMU nyang na di Pidie. Ha, na gurée Badli di Payet deuh. Ha, na Teungku Mus Garot. Dan bahkan aneuk-aneuk geutanyoe, mereka awal mula memang terlibat langsung dalam pergerakan sosial dakwah Rasulillah, khusus dalam bidang sosial. Kon tapeugét meunan-meunan, aneuk yatim nyang ka tabi rumoh, mayoritas awak nyoe nyang tajok rumoh, nyang na aneuk miet agam nyang ka rayeuk, artinya tamat SD, nyan tajeumput awak nyoe tapuwoe keudeh u Rohul Mudi. Tabri rumoh, ngon ramé-ramé tapeusapat péng ék, teutapi rumoh nyan akan brok, rumoh nyan akan gadôh, rugoe mandum teuh nyang andai kata tabiarkan aneuk miet yatim, aneuk ureuëng gasien, meunyoe rumoh ka tatem peugét inoe lam donya, teutapi geutanyoe membiarkan nanti pada hari kiamat mereka akan hancur, geutanyoe juga salah. Nyang lôn peugah, lôn berterima kasih nyang tak sehingga, nyang tak terhingga di ateueh Bandum nyang ka neubantu-bantu uroe nyoe, nyoe nyang ka teukumpul sumbangan malam nyoe untuk BMU, nyoe reuncana péng nyang tapeusapat malam nyoe akan taseurahkan nyang reuncana meunyo hana meutuka taki lé keu rumoh aneuk yatim nyang na di Pidie, kali nyoe na jatah rhot keunoe Pidie, teuma dak sagoe teuh hana lôn tupat, karena na dua boh permintaan, taci ngieng eunteuk, taci timang-timang, nyang teuh nyang neupiléh lé ureuëng nyoe nyang na di Pidie, dan juga na nyang di Bireuen, nyang meurumpok jatah, walaupun péng gohlom seb, tapi ka takheun heu mantong teungoh tawoe-woe céléng, dan juga Aceh Timur, nyoe ka jatah ureuëng nyan meurumpok jatah balek, rumoh teuh nyang geujok geutanyoe pih gohlom tatupat, dikarenakan péng mantong teungoh tapeusapat. Nyoe nyang ka meusapat malam nyoe, barô na. Kon ka le nyang barô na. 1.243.000 rupiah. Nyan meunyo tajak sigoe treuk meurumpok 1 juta treuk. Peue kujak lôn ataupun ijak awai? Meunyo kujak droe, kumeulimong pih meuteumé. Meusé kutreun lôn inoe teumimbar nyoe jiboh kan? Lôn mat kotak sarimi lôn, lôn treun keunoe yue tenda, lôn jak mandum, yakin ku, 5 juta péng meurumpok. Maka meurumpok dia, soe nyang jok dip kupoto, kupeuék bak Facebook. Nyang bagah-bagah geujok lé ureuëng, ya keumalée. Nah, tapaksa. Peue mandum paksa kamoe meuseudeukah, geumeuseudeukah keunoe biet-biet ikhlas. Pane na ijok ikhlas bak ureuëng kriet. Bak ureuëng kriet nyan hana ikhlas. Dan payah tapaksa ngon gadôh kriet supaya bék meudaleh deungon kriet nyan han tamong syeuruga teuh. Karena Allah ka lheueh neupeugah, han neupeutamong syeuruga manusia kriet deungon bahagian dunia. La yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah man bakhila misqala dzarrah. Tidak masuk dalam syurga manusia yang bakhil, walaupun kebakhilan gobnyan hanya sebiji sawi. Ubé aneuk bayam, raya, sayang harta geutanyoe, sayang keu harta, sayang keu donya hana rayeuk. Ubé aneuk bayam tapeulihara sayang keu donya, uroe kiamat gagal masuk syurga. Karena yang tamong dalam syurga, udkhuluha biqalbin salim. Hanya orang, hanya manusia yang bisa sejahtera hatinya daripada urusan dunia, dialah yang bisa masuk syurga secara percuma. Ha, nyoe, walaupun hana geutreun lé ureuëng nyoe, tapi nyang gét geujak sigoe treuk. Na meunan péng? Ada tinggai péng nyan? Bék neupeungon. Nyoe yub tenda nyoe lé, satu tadi nyang keudeh u likot jih. Droeneuh cupo nyang na yub tenda nyoe, nyang na yub, nyan yub balée nyan. Mantong na péng nyan? Meunyoe hana lé neupeugah, meunyoe na neupeugah hana lé, kumeudoa kukapan. Mantong na péng? Mantong, jak lom. Jijak sigoe treuk. Ha, nyoe nyang kriet-kriet, ya Allah, Teungku neutanda. Hai Malik Maut, neutanda manusia kriet. Neucingieng nyang teuh nyang kriet, neutanda, neupupah bak teutarek nyawöng singoh. Ha, ngat tangieng soe nyang meukarat. Ha, gura that goe droe Nabi, hana gura, nyoe baru teungoh tatéh-téh. Ha, ya, keu kana péng neujak neujok that cupo. Nyang bék cupo meutuwah neulakée meuáh keu susah gob. Ureuëng susah neupeuweueh lé droeneuh, geubalah susah lé Allah singoh, hana saban teuh. Ha, nyan bék neutiek 'oh ribée lé, 'oh 5 ribée nyang neupeujeuet-piliek bunoe kon nyang ka neusöm nyan neutiek. Ha, bunoe 'oh 2 ribée tiek. Ha, nyang hai, cukak, bék tajam-tajam that neujak. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng piléh-piléh 'oh ribée, keunoe neungieng ngon kutupat bak iduek. Nyoe hai beurigée teuh. Tamong syeuruga bak awai geutanyoe, kriet leumboi that geutanyoe cit. Kiban cara taneuk pupok nyan? Ha, ci jak ju lom, le that péng mantong. Ureueng kaya gampông nyoe. Ha, peue hana tateupeue ureueng droeneuh ureueng le-le péng tu. Ha, ci jak, apa patah goe nyan, nyan si hana peubicah. Ya kan? Hana peubicah bak awak nyan, kuteupeu hana peubicah. Ha, ci peuduek beutrép inan beuru péng lam dompet. Ka. Hadirin muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Ha, nyan péng neupeumeukleh laju, bèk na peumeukleh neucok ata cék. Ha, neupeumeukleh lam rayeuk bacut, tajok, ha, ngat tajok keu, kan keu lôn neubukut. Meunyoe andai kata lôn lakèe péng keu lôn kan jeuet maksud teukeudi Nabi. Tapi kan keu lôn. Péng nyoe han lôn puwoe, hana lôn puwoe keu aneuk yatim idéh dayah. Hana lôn jok keu aneuk ureueng gasien idéh dayah Rohul Mudi. Tapi péng nyoe, eunteuk ureueng nyoe sendiri yang akan kirim, lôn pulang kepada BNU inoe di Pidie, ureueng nyoe sendiri yang akan kirim kepada rek BNU pusat. Hana meurusan ngon lôn péng nyoe. Dan kon keu lôn sigoe teuk lôn peugah. Lôn peugah lagèe nyoe, lôn pakat lagèe nyoe, nan tukon nyoe, boh. Nyoe bèk peunasaran. Pakon lé Abi nyang meunan-meunan that ka mita seudeukah lagèe meukarat geutanyoe. Meunyoe hana geuyue lam Quran, beuhareuem lôn hana kupakat. Allah neupeugah lam Quran, nyoe neusimak beugöt. Bèk singoh, bèk singoh tanyoe, laén suasana até teuh watèe meurumpok ngon ureueng nyang lakèe seudeukah. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Nyan ayat Al-Quran, Allah trang neupeugah keu geutanyoe. Bahkan dalam ayat laén Allah Taala neupeugah, "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Na lom neupeugah dalam Al-Quran, neupeujeulaih lé Allah Taala, neuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Qul li ibadiyalladzina amanu yuqimunas shalah wa yunfiqu 'ala ma razaqnahum sirran wa alaniyah." Neupeugah lé Allah, Muhammad, peugah siat bak awak nyoe nyang beriman, nyang ka ipeugah droe beriman, nyang peurtama peuingat awaknyan Muhammad bèk tinggai-tinggai seumayang. Yue seumayang awaknyan mandum. Nyang keudua, yue infak di ateueh putra nyang ka lôn bi keu awaknyan. Kiban cara lôn yue, ya Allah? Kiban cara ijok? Tayue lé gata, hai Muhammad, tapeugah lagèe lôn peugah, tayue jok bak awaknyan galak-galak awaknyan. Sirran jeuet, wa alaniyah jeuet. Ijok iteupeue lé gob jeuet, ijok ipeuleumah, hana ipeuleumah bak gob pih jeuet. Nyang peunteng beutatem jok. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah, hana göt, la khaira, tidak ada nilai kebaikan di saat manusia itu berkumpul di dalam duniaku. Nyoe tanyoe ureueng duek dalam bumoe Allah, malam nyoe tameusapat ramé-ramé tajak keunoe, kon kareuna lôn beuh. Dan lôn jak keunoe seucara rinci jih lôn peugah seucara inti, lôn jak keunoe kon gara-gara ureueng droeneuh. Droeneuh jak keunoe kon kareuna lôn, lôn jak keunoe kon kareuna ureueng droeneuh. Kareuna peue teuh neujak, Abiya? Li wasiati baginda Nabi Muhammad. Lôn jak sambong, lôn jak peubuet ubé ék wasiet Nabi Muhammad. Adak jeuet idroen lagèe nyan cit. Peue teuma wasiet Nabi? Geuyue sambong silaturahmi. Peue teuma wasiat Nabi Muhammad? Geuyue berbagi apa yang bermanfaat untuk dunia dan di akhirat. Lôn jak malam nyoe keunoe kareuna geupeugah na santunan aneuk yatim. Dan aneuk yatim nyan geuyue sayang, geuyue nampakkan kita sayang kepada mereka. Walaupun hana tateupeue bi sapeue, paling tidak geutanyoe tapeukhem seunang até ka jeuet. Dan malam nyoe, lôn jak keunoe, lôn jak berkumpul dengan orang-orang baik. Nyang teuh ureueng baik, ureueng droeneuh. Ureueng droeneuh malam nyoe ureueng göt-göt. Kon malam nyoe tok göt teuh, tameudoa bak Allah Taala keu ukeue-ukeue beugöt. Intan teuh göt geutanyoe, tabeudôh tajak tajak beuet. Nyan berarti keulompok baik. Dan malam nyoe geutanyoe taduek bak saboh teumpat, bak saboh majlis, nyang majlis ini sangat dimuliakan dalam pandangan agama, yakni kita menghadiri karena rasa senang dalam hati, di atas kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn berterima kasih ureuëng droeneuh neuundang lôn, neupuroh lôn dalam kelompok kebaikan droeneuh. Nyoe lôn jak karena ureuëng droeneuh ureuëng gét-gét, ureuëng peubuet kebaikan, ureuëng yang sayang dengan yang galak kepada kebaikan. Lôn teupeue droe lôn jeuet kebaikan, lôn jak gabong ngon ureuëng droeneuh. Terima kasih di ateueh undangan dan kepercayaan. Ka tajak malam nyoe keunoe. Allah Ta'ala neupeugah, ngat sempurna kehadiran dalam kebaikan, neupeugah lé Allah, kelompok nyang gét, perkumpulan nyang gét adalah perkumpulan yang di celah-celah ka meurumpok, ka meuteumé lagée nyoe, ka meusapat lagée nyoe, illa man amara bisadaqah. Ada di antara kalian yang berani berdiri di tengah-tengah keramaian, mengajak orang yang hadir, tasaddaqa. Illa man amara bisadaqah, ada orang di antara kalian yang mau mengajak orang yang telah berkumpul untuk bersedekah. Artinya, berbuat kebaikan. Malam nyoe lôn dong lôn ikeue ureuëng droeneuh. Neujok miek bak lôn, lôn pakat ureuëng droeneuh atau Al-Quran. Allah neupeugah, perkumpulan nyang gét, nyang bak perkumpulan nyan, watée ka meusapat, tameupeuguruk-guruk trompet, tameubuka-buka trompet, tameutiek-tiek péng bacut-bacut sapo, nyang hana péng tameutiek-tiek kebaikan nyang laén, ho tamé péng nyan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, untuk tabantu ureuëng nyang keuneuk ibadat. Putra nyang jeuet tabantu. Meunyo hana geuyue lam Quran, hana kupeugah, lôn kupeugah ureuëng droeneuh. Lôn rugoe, droeneuh hék, karena na geuyue lam Quran, nyang bék até maté teulat. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Neuyue infak lé Allah Taala sigohlom maté. Bék até maté baru tajak peugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Andai kata hana maté ku ilée, ya Allah, neubi watée keu lôn udeb lam donya peubuet, fa asaddaqa, keuneuk jak meuseudeukah. Neupeugah lé Allah Taala, "Wala yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Hana lé geupeugah lé Allah, ka abéh watée. Keu bék teulat. Nyoe lôn, lôn peuingat nyoe, hana ya lôn. Hana meurasa lôn nyoe lôn jak sindir gob. Dan hana masalah meunyoe teukeudi na ureuëng jak peubungéh droe keu lôn. Macam-macam ikheun keu lôn, lahé ataupun hana ipeulahé. Peue sabab? Karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Lôn, lôn peugah droe beriman. Lôn yakin ureuëng droe ureuëng beriman. Sesama orang beriman berarti kita muslim. Sesama muslim, hanjeuet geutanyoe hana sering-sering tameupeuingat-peuingat. Kiban cit, watée ka meurumpok sesama Islam, beutateupeue tanyong, tapi-tapi ngon teuh. Kiban, na neupuasa barô? Na neuseudeukah barô? Ka lheueh na seumayang? Ha, na ureuëng teungoh peugah keu gob, hai, bék neupeugah keu ureuëng, tasat teuh. Hana göt geutanyoe tapeugah keu gob, droe teuh ka teuntée beutôi that. Kon tajak uroe buet gob, beuh. Nyan buet haba lagée nyan kon tanyoe tajak uroe buet ureuëng laén. Uroe sabe-sabe Islam mengurus sesama beriman itu perintah. Wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar. Lôn kon kujak jampu-jampu urusan ureuëng droeneuh. Meunyoe han kutem jampu keuh, meuilanya droe ku ilôn uroe kiamat. Göt kuilanya uroe nyoe daripada meuilanya ku idéh. Ah, na kupiké lôn keukaru ureuëng, paké ureuëng, bungéh ureuëng ngon sigohlom. Bungéh-bungéh keudeh. Kan hana tamah bujur watée bungéh ureuëng. Kadang si kameunoe badan ku, kameunoe hi ku geubri lé Allah Taala, kupajoh-pajoh na bu, tumbon kutan. Pakon pikiran teulehan sét-sét, teungoh teuhan sét, meunan-meunan lah. Au ma'rufin, tameusapat lé geutanyoe tapakat ureuëng bak göt. Bunoe ka lheueh geupeugah dari mandum ureuëng nyang ék-ék keunoe, mandum pakat bak keubaikan. Teumasok aneuëk miet geutanyoe bunoe, adik-adik TPA bunoe, mereka menyanyikan sekelumit nyanyian ataupun nazam peristiwa yang dihadapi oleh anak-anak Palestin zaman sekarang. Nyan awaknyan meulagu ngon bahasa até, sira iduek-duek teungku seubeutôi jih. Dudoe na ureuëng reukam. Nyan nyang dasar aneuëk miet lam pengungsi. Dasar lagu nyan, atuna nyan. Meunyoe dalam keadaan kejadian yang sebenarnya, mereka bukan resmi menyanyi. Tetapi mereka mengharap hiburan pada hari Lebaran. Iduek dalam tenda kungsi, bajée di hana, makanan di tan. Imeujangeun-jangeun teuk sabe keudroe-droe. Dudoe, rupanya ata nyan menyayat hati orang yang mendengarkan. Barô teungku, trok keunoe gampông tanyoe, aneuk miet ikalon nyang sebenarnya, óh watée di meulagu nyan mubajée that. Mereka menceritakan hari lebaran mereka. Beda dengan aneuk miet laén yang hidup bergembira. Mereka menerima menghadapi lebaran dengan suasana perang dan linangan air mata. Itu oleh aneuk geutanyoe, ibayangkan ata nyan, na video-video cék bunoe nyang deuh tentang kehidupan aneuk Palestin. Itu namanya au ma'rufin. Kita mengajak diri kita sendiri beserta orang lain, pedulilah kepada saudara kita yang membutuhkan. Au islahin bainan nas. Tameuduek-duek inoe geutanyoe kon tapakat peupaké ureuëng. Ureuëng nyang ka geupaké, nyang ka dawa até, geuyue duek, geuyue peudamé, neupeugah lé Allah. Tatem peulaku lhée macam watée meusapat geutanyoe beurangkapat. Tatem meupeuingat-peuingat, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, na faedah peuneukheun lé Allah. Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah. Siapa yang mau melakukan pekerjaan ini karena mengharapkan ridha Allah, lôn kumita sumbangan malam nyoe, lôn pakat ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh ngon lôn sama. Cuman malam nyoe lôn pakat droeneuh nyang jok. Mungken bak watée laén droeneuh nyang pakat, meunyo na bak lôn, lôn jok. Hana taji mita. Nyoe tameupakat-pakat, tameujok-jok nyoe sebenarnya mandum teuh. Lôn, lôn harab ridha Allah, karena ka lôn peubuet peurintah, idroeneuh jalani peurintah juga beuneuharab ridha Allah. Meunyoe beutôi taharab ridha Allah dunia dan akhirat, peue balasan Allah? Fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Kita bukan mau cari nama dalam dunia ini. Kan cari-cari muka angku. Hana laba, teuh hana gaji teuh. Putra nyang ka tak mabih dah. Tetapi karena na akhirat singoh nyang mesti geutanyoe hadapi bersama, insya Allah, beuéklah lé geutanyoe li ridhaillah. Oh, nyoe ka habéh péng. Bunoe meureumpok 1.243.000. Seudeukah keudua, meureumpok sijuta sireutoh, kureueng sireutoh. Habéh, eh? 1.146.000. Ngai tajak sigoe treuk, nyoe sijuta meureumpok. Ha, teuma bèk lé, ya. Ha, bah tinggai di ukeue limèe, ngon tabloe bakong atawa. Ha, treuk tajumlah, ha, nyoe karab jai. Ha, kahi lah. Nan tukon kuyue jak dua geu, bèk malèe kleueng. Kumpho. Ha, meunyoe sijuta kuak puwoe péng keudeh kujok bendahara, inoe tamita sumbangan, nyan meunyét-nyét sampoe ngon 2025. Malèe kleueng. Awaknyan awak lakèe seudeukah bak gob, ha. Ha, masa watèe lam umpung pengurus BMU, sijuta meureumpok, maka malèe. Ha, mata je tuléh, ha. Ha, buka. Nyoe malam nyoe, na sisa watèe keu geutanyoe, siteungoh jeuem treuk, siteungoh 12 tapiôh. Nah, meunyo na peurtanyaan, berarti taji jaweueb, meunyo hana peurtanyaan, berarti tabaca doa, tameuseulaweuet, talakèe idin. Ilôn di malam nyoe, mantong na sambungan peurjalanan keu woe u Jeunieb, bèk teulat that trok u Banda Aceh. Berarti malam nyoe, lôn teubiet inoe treuk, nyoe ka seuleusai. Ha, doa bak ureueng droeneuh, payah lôn balek u Banda, karena na acara singoh di Banda ngon malam singoh. Ha, jadi, bèk tapaksa that, takot-takot, hai ureueng droeneuh hék ka dari bunoe uroe. Ha, ka dari malam baroe mi nyang muda-muda. Nyoe ka lheueh tameuduek-duek siat, na watèe siteungoh jeuem treuk taci peugah. Acara geutanyoe malam nyoe taduek dalam lampôh dayah, acara-acara aneuk miet dayah, dan nyang jak malam nyoe adalah ureueng po acara. Lôn yakin nyoe mayoritas nyang empunya acara, artinya yang hadir pada ini malam, kita semua ikut terlibat langsung dengan kepanitiaan penyelenggara acara Maulidan Nabi serta Sekaligus khul dayah nyang geutanyoe cintai nyoe, yaitu ulang tahun nyang ketiga. Nyoe nyang jak keunoe malam nyoe, 99 persen, bahkan yakin lôn 100 persen, nah, nyang trok malam nyoe keunoe, inong ataupun agam, memang ureuëng droeneuh kheueh nyang po dayah nyang mulia nyoe. Sama dengan nyang tanyoe peugah nyoe lôn lakée meu'ah bacut bak mandum hadirin nyang na di alam maya, nyang neusimak acara nyoe melalui live streaming, baik dengan media lôn tuan pribadi ataupun media rakan-rakan geutanyoe, media dayah ataupun media sahabat nyang geulih bak malam nyoe. Terima kasih di ateueh ka neubantu berbagi kebaikan, nyang ka neutem meuudeb-udeb api, nyang ka tainfak kebaikan geutanyoe untuk taperjuangkan, tasambong dengan cara uroe nyoe dakwah Baginda Nabi Muhammad, menyampaikan perihal agama, persoalan keselamatan dunia dan akhirat kepada ureuëng nyang jiôh. Meunyoe hana live-live lagée nyoe, susah that teungku ureuëng nyang udeb di luwa nanggroe. Pakon ilôn uroe nyoe, sabe-sabe watée beuet dan bahkan ureuëng-ureuëng laén uroe nyoe rata-rata geulih bak api. Jangan pernah menyangka kita cari biaya di sini. Teuma keu masalah ureuëng geupeugah, ureuëng jak preh pulan, jak preh pulen, peue nan peue ikheun, istilah peue gift ataupun gaji dan lain sebagainya, lôn hana paham deungon ata nyan. Jiôh sigohlom na meugah-meugah na gift dan lain sebagainya, lôn ka lôn peuudeb api watée lôn seumeubeuet bak HP karena permintaan masyarakat Aceh sendiri nyang na di luar negeri. Api-api lôn tibloe lé gob karena lôn ka treb han lôn tem pakai api rayeuk watée nyan. Hana galak lôn meunyoe lôn pakai api rayeuk. Dawa-dawa, han ék lé lôn meudawa. Ha, ngon awak Wahabi, ngon awak lintas agama, karena geutanyoe ureuëng brigade. Watée teungoh meudawa nyan iplueng, iteubiet teungoh meudawa, kuseutôt hana kutupat seutôt, nyan korban ilôn api bak tamé. Karena bungéh teuh. Beucah lé api saboh, nyang mita lé api laén, geupeugah lé ureuëng nyoe api droe bék neubloe lé api, rugoe. Ha, ka keuh lôn pakai api nyan, api tiep-tiep nyan. 5 thon, 6 thon nyang ka u likot, lôn jak u Malaya sira lôn cok ubat, ipeugah lé awak nyoe, "Abiya nyoe pat api saboh, lôn bloe keu droeneuh, yum hana payah neutanyong, neutulông seumeubeuet, watée neuseumeubeuet, neupeuleumah bak Facebook, kamoe lam rantau hana pat kamoe seutôt." Alhamdulillah, meunyoe teukeudi hana udeb beuet bak HP, hana lé ureuëng tem peugah haba bak media nyang bersifat agama, berarti tontonan nyang na bak masyarakat adalah tontonan yang benar-benar tidak ada manfaat sama sekali. Le manfaat ku, aneuk miet cut-cut uroe nyoe, nyang ubé-bé nyoe, watée ban-ban uroe nyoe i dayah, ban-ban trok ubat-ubat kuboh bak lôn dayah, ha, berarti awak i Keumala, i Maknum, i Bulu, ha. Lôn yue lhok bak nyoe. Ha, teuka iduek kamoe sapat-sapat deungon imé-imé aneuk guli nyang klik-klik ju, nyang meulhö-meulhö ju, ha. Lôn yue lhok bak HP. Pakon? Lôn yue peuék bak YouTube, lôn yue peuék bak Facebook. Ngat jeuet keu tontonan aneuk miet nyém-nyém. Geulantoe dinonton Upin-Upin keu ngat nonton Maknum. Ha, tapi peugah haba itu buah. Dudoe. Aneuk miet nyém-nyém nyan ijak u dayah tu. Ipakat mak, ipakat yah, ipakat jak uroe Hulu Mudi. Ijak seutôt awaknyan. Ijak dang-dang foto murit nyém-nyém inan. Ha, ijak bimbing peue eungkôt keudroe. Alhamdulillah, awaknyan 'oh watée uroe-uroe Minggu, hana lé pakat jak keunoe, pakat jak keudeh, hana lé pakat jak bak waterboom dan bak teumpat maén-maén laén, ramé ureuëng, watée nyan geubeudôh geujak u dayah. Peubuet jak meuduek-duek ngon aneuk miet nyan. Pahala meuteumé aneuk geuh ituri dayah. Nyan gara-gara media. Maka nibak malam nyoe, nyoe lôn lakée meu'ah bak rakan sahabat, lôn malam nyoe lôn duek dikeue para bunda pencinta majlis taklim dan meunan cit abang-abang, aneuk-aneuk muda, para muhibbin ilmu agama, dan di hadapan gurée-gurée nyang na dalam dayah nyang mulia nyoe, dan juga di hadapan para santriwan dan santriwati, kami lagi ingin membicarakan langkah ke depan bagaimana Yayasan At-Tifli nyoe beubeutôi-beutôi bermanfaat untuk geutanyoe pribadi dan sangat bermanfaat kepada umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Ka bah peugöt dayah ataupun bah udép beuet, nyoe tameutuka-tuka pikeran, beuet ka udép. Lôn na lôn peugah bak aneuk muda droeneuh watèe geujak-jak u Jeunieb barokon ataupun watèe meurumpok-meurumpok di Sigli, nyang bèk neubök beuet. Geujaweueb lé ureueng nyoe seubahagian, entah sira geumayang-mayang, "Abiya, ék that. Nah, bak tapeuudép beuet nyoe susah that, leubeh-leubeh nyoe masa. Dan hék that bak talah ureueng aneuk muda uroe nyoe dan masyarakat uroe nyoe deungon keubiasaan nyang telah ada. Han meutamah-tamah ngon nyang na kureueng, kiban cara." Sampai lôn peugah bak ureueng nyoe. Artinya lôn na pernah lôn deungoe haba jameun nyang neupeugah oleh Allahummaghfir lahu warhamhu, Abon Tanyongan. Watèe ék-ék beuet jameun bak Abon Tanyongan. Ha. Beliau aneuk murid Abuya Muda Wali, ha, gampông di Tanjongan, sampai ngon tuha beliau bertugas di kantor KUA karena neuyue peutimang kantor KUA lé Abon Adit ataupun Abon Samalanga, neuyue duek beliau keu KUA. Sampai ngon pensiun, sampai ngon hai neujak lé, baru pensiun. Peue neupeugah? Watèe na ureueng teumanyong, pakon ilèe susah that lawét nyoe tapakat ureueng jak beuet. Ramé teungku-teungku nyang seumeubeuet lawét nyoe, teungku seumeubeuet kadang na, tapi ureueng jak beuet tan. Peue han geutueng lé ileumèe lé ureueng nyang na dalam donya uroe nyoe? Meunyoe memang ureueng han geutem jak beuet lé, boh keupeue tajak beuet aju-aju. Takot-takot enteuk hék tatabeuet meuta ureueng seumeubeuet, meu ureueng seumeubeuet tan. Meu ureueng ék beuet tan. Neujaweueb lé Abon, singkat, padat, dan sangat terpahami dengan bahasa Aceh yang kental. Peue neukheun lé Abon? Tanyoe teungku, nyan nyang teumanyong, nyang jak ék beuet u Tanjongan beungoh. Ha, ilôn kadang-kadang meunyoe hana keugiatan nyang mendadak-mendadak di dayah, ha, poh 9 beungoh, treun beuet Balai Beutôn, lheueh duek-duek siat, jak sikeudeh u Tanjongan, jak ramé-ramé. Ha, dari Mudi. Watèe nyan na gurèe Abang Leting ulôn tuan geuteumanyong bak Abon, nyoe Abon tatabeuet aju-aju nyoe, hék tatabeuet teuk tatawoe u gampông, na ureueng beuet bak nyan. Pakon man hana ureueng beuet? Tanyong Abon lawét nyoe, nyoe kon meutamah ureueng beuet nyoe, that jai ka meuti dayah tu. Neujaweueb lé Abon, hai, tanyoe teungku lagèe kubang. Tanyoe teungku lagèe kubang. Ureueng gampông lagèe keubeue. Bèk tapeusalah keubeue, hai tem keumubang, kadang salah po kubang, geujak tham keubeue. Idong lôn simak, hana kuteupeu peue geupeugah. Lôn peugah bak Abon, "Abon, Abon ulang lé treuk, hana muphom." Tanyoe teungku lagèe kubang, ureueng gampông lagèe keubeue. Na katuri keubeue keudeh? Turi ya, Bon, nyan keuh keubeue. Ureueng gampông lagèe keubeue. Bèk tapeusalah keubeue hai tem keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Pane tem keumubang ka geutham. Keudroe lôn peugah, Abon, meunyoe lagèe nyan neupeugah hai tem phom. Ci Abon boh makna jih udeb. Neukheun lé Abon, hai, nyang nan ureueng meuiman, nyang nan ureueng Islam mandum geutem jak beuet. Gohlom tareumpok dalam seujarah ureueng Islam nyang nyoe Islam han geutem beuet. Hana ureueng Islam inong agam nyang han geutem jak beuet. Geujak. Teuma geujak sabe ngon jareueng-jareueng geujak, nyang jeulaih jak beuet. Ya, ya, na ureueng beuet geupeugah. Ureueng Islam nyan ureueng jak beuet. Pakon, meunyoe Islam geuhnyan mantong beutôi bak badan geuh, meunyoe iman geuhnyan mantong na sajan geuh, mandum ureueng Islam rindu geuhnyan keupada ileumèe agama. Ya, ya, tabeuet ju ilèe, pasti na ureueng jak beuet singoh. Tanyoe Teungku nyoe teumpat dikeumubang keubeue. Teungku, kubang, ureueng gampông, keubeue. Keubeue jak keumubang ho? Lam kubang. Seulama mantong na kubang, keubeue sabe-sabe tem kumbang. Barô hai tem keumubang lé keubeue, meunyoe ureueng po kubang ka geutham keubeue. Kiban cara geutham, lagèe buet ureueng jameun baroe jih. Nyan meunyoe bit geubiarkan keubeue keumubang lam lampôh geuh, abéh lampôh geuh jeuet keu paya bandum. Geujak gleueng uram trieng. Geujak tiek ujong trieng, geujak tiek boh jeulatang, geujak tiek boh putra na ni, nyang boh jok, ha? Geujak tiek boh jok dalam kubang. Nyan hai keumubang lé keubeue. Meunan cit neupeugah. Dayah nyang tanyoe peugöt, nyang geubantu lé masyarakat, nyan dayah nyan adalah kubang nyang teumpat ikeumubang keubeue. Nyang jeulaih, nyang nyoe keubeue sabe keumubang. Meunyoe na keubeue hai tem keumubang, nyan kon keubeue, buet cit lumoe. Meunyoe ureueng Islam, gak beuet. Paleng kureueng sigoe ijak. Pajan ijak? Watèe inong meunikah. Nyan mandum ureueng inong agam tika keuneuk meunikah nyang teutap teungku. Mé saka-saka, kupiah simet geuseuôn kareuna hantom geuseuôn. Yah tuan nyang calon wali geujak gak seutôt Teungku Imum. Geupeugah geuh nyan keuneuk peunikah aneuk geuh. Neupeugah lé Abon, nyan keubeue kayém lai jak keumubang. Ci seutel kubang bupah bri riwang lom nyan. Meunyoe kubang mantong hi kubang, sabe keubeue tem keumubang. Barô hai tem keumubang lé keubeue, kubang nyang reuncana tajok keu keubeue ka hi waterboom, nyan hai dong keumubang. Karena keubeue, ijim nyang hana tanoh hai keumubang, dan keubeue keumubang bak thot. Ha, ilôn na lôn peurasaan keubeue jameun, artinya na lôn rabe-rabe keubeue. Lôn bayang-bayang, dan peugah lé Abon nyoe memang. Keubeue keumubang bak thot jih. Ubé raya kubang bak teungoh blang, nyang jih hai éh bak kubang gob, jih éh bak kubang droe. Meunyoe na paya nyang jih keubeue ramé-ramé, nyang keubeue ti beudôh lé keumubang, ibeudôh idong nyan lam kubang, barô iteubiet u luwa. Nyan óh watèe ka ineuk jak meurot lom, ijungkat iku, meunyoe kon itoh iek, itoh ék, pat itoh lam kubang. Keupeue itoh ék lam kubang, ineuk tanda ti riwang singoh mupat. Deh itoh iek, itoh ék, ibeudôh barô jak meurot lom. Singoh iriwang jak keumubang lom. Nyan hana jak treun jak keumubang barangkapat. Igisa kubang nyan icôm bacut-bacut dah. Icôm intan teuh iek itoh baroe. Rupa jih keubeue kan ituri iek droe. Ituri teumpat toh ék droe. Beda ngon ureueng han geuteupah rumoh droe. Jarang keubeue tabiat ngon ureueng. Meunan cit lé ureueng gampông, insya Allah geutem jak beuet. Kiban cara geujak beuet, pajan barô geujak, óh watèe gobnyan aman. Maka meunyoe teukeudi tadeungoe haba ureueng nyang tuha jameun nyang tuho, dayah adalah tempat untuk menenangkan kebutuhan, tempat untuk menyalurkan kebutuhan orang-orang yang membutuhkan kepada menetralkan suasana akal, pikiran, dan badan. Keubeue jak keumubang, óh watèe ka troe di meurot, barô jak keumubang. Meunan cit, meuseu dayah tanyoe, nyoe bèk beungèh-beungèh neuh. Nyoe cuman umpama deungon bahasa Aceh, bahasa jameun. Dayah geupeugah teumpat ikeumubang keubeue. Keubeue meunyoe ka ikeumubang, payah that bai beudôh. Meunan cit, dayah meunyoe memang ka udeb, ka taneuk udeb, insya Allah Taala, meunyoe ék tapeutheun, dia akan bertahan. Bunoe teungoh lôn duek-duek ngon gurèe, até pajoh khanduri dai inoe ya teuh, lôn tanyong, bak Abati, "Kana aneuk miet mondok?" "Gohlom," dia. "Pakon?" "Gohlom na bilék." "Pakon han tapeugöt?" "Teumpat, hana tateumpat peugöt. Karena teumpat nyoe tok." Ha, blah nan geupeugah rumoh ureueng, rumoh ureueng laén, rumoh masyarakat. Blah nan di lagèe haba nyan, rumoh masyarakat. Blah déh na bacut, na lampôh kosong, tapi mantong lampôh gob. Man hana meucuba meupeugöt pembebasan, gohlom. Nyan teupeugah gohlom nyan lôn iem. Pakon hana neupeubeubaih, peue hana péng? Ataupun na reuncana neupeubeubaih, kadang jeuet tameuripée-ripée péng lagée nyang kana nyoe. Kadang-kadang, ataupun ureuëng ngon po tanoh gohlom ureuëng bok. Ataupun ureuëng po tanoh gohlom geupeubloe. Nyoe nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meunyoe memang tanyoe sayang keupada generasi, meungingat di ateueh peusan Baginda Nabi Muhammad. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hadir keunoe u dunia nyoe, Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diangkat menjadi rasul oleh Allah. Allah mengutuskan daku ke dunia. Tugas utamaku di sini selama aku masih berada di dunia, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan untuk mengajari umat manusia. Tugas lôn dalam dunia nyoe lôn peubuet, Nabi neupeugah. Artinya lôn peubaiat. Nyoe tanyoe jak ék beuet keunoe keuh. Tapeugah ho tajak, tajak beuet. Ho neujak, lôn jak intat aneuk miet bak beuet. Na neuteupeue makna beuet nyang beutôi? Beuet dasar droe adalah dalam bahasa Arab geuboh nan deungon baiat. Bahasa Arab jih baiat. Watée geubaca lé nek geutanyoe han geudong baca sabab hana baréh. Geukheun beuet. Sabab bahasa jih ba, in, ba, ya, in, ta. Meunyoe bahasa Arab meutuléh bai'atun, artinya perjanjian. Baiat, ikrar, perjanjian pribadi kita dengan Allah, dengan Nabi Muhammad, dengan Al-Quran, dengan syariat Allah ataupun dengan agama Islam. Ureuëng jak beuet, ureuëng jak ikot baiat. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak keunoe, tabaiat, baiat nyang tabaca bunoe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Ureuëng jameun 'et nan ka beugét. Nyata nyang ka geuhafai nyan, lheueh geumucab dua kalimah syahadat, geuhafai nyang nan macam tanyoe, nyan kheueh nyan geubeuet uroe-uroe malam, pat nyang geuduek, i blang, geujak u blang, geujak u glé, geujak u laôt, geuduek bak keudè kupi, ataupun geuduek bak simpang, nyan pembahasan. Raditu billahi rabba, ikrar pribadi. Tanyoe ka tamucab dua kalimah syahadat, maka bék taingkari, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan, ataupun dengan keadaan geutanyoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Tameuiman nyang bahwa taék zat hana laén Tuhan keucuali Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan geutanyoe mandum tayakin, tanyoe nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Muhammad itu Rasul Allah. 'Et na tanggong jaweueb geutanyoe lheueh takheun raditu billahi rabba, lheueh takheun lé geutanyoe asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, 'et na tanggong jaweueb tanyoe deungon punani bacaan geutanyoe ataupun kalimat nyang geutanyoe ucapkan. Neupeugah, nyan lé ureuëng-ureuëng awai, nyan dalam kitab-kitab Jawoe awai, ata nyoe geutuléh mandum. Raditu billahi rabba. Lôn ridha Allah Tuhan lôn. Wa bil Islami dina, sampai ngon maté lôn, lôn ridha Islam agama lôn. Lôn han kumudeb keucuali di ateueh aturan Islam. Göt maté ku daripada anco Islam. Nyan ureuëng awai ku. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Lôn akui, lôn imani, lôn ridha Nabi Muhammad adalah utusan Allah, Rasul Allah nyang geukeubah dalam dunia untuk geumé lôn keupada Yaumil Qiyamah. Wa bil Qur'ani imama, dan lôn han kutem seutôt keucuali Al-Qur'an. Nyang keujeuet ureuëng jameun ho nyang keujeuet ata nyan jeuet keu peusanan udeb geuh. Raditu billahi rabba nyan jeuet keu peusanan dalam udeb. Oh watée ureuëng keuneuk jak beurangkaho nyan bangkai geubri. Wa bil Qur'ani imama. Al-Qur'an adalah ikutan lôn. Nyan nyang tabaca nyan cuba kan, nyang tabaca nyan hai adoe-adoe meutuwah, adoe-adoe meutuwah, nyang takheun raditu billahi rabba wa bil islami dina sampai ngabéh, maté teuh malam nyoe, singoh beungoh tamong dalam kuburan meunyo hana geutanom malam nyoe, leupah geuwoe ureuëng gampông, hana lé ureuëng bak jeurat geutanyoe, langsong trok malaikat Mungkar Nangkir, geujak tanyong nyang ban takheun nyoe. Peue treuk peutanyaan malaikat, "Man rabbuka?" Toh Tuhan keu ikah? "Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma kiblatuka? Ma imamuka? Man ikhwanuka?" Ata that nyoe tapeugah nyan geutanyong lé malaikat. Meunyoe tanyoe dalam donya nyoe hana taamalkan, hana talakukan lagée ikrar dalam baiat, beuet ya ikot baiat. Baiat peue nyang taikot? Raditu billahi rabba. Nyang peureulée tateumanyong lé geutanyoe malam nyoe, ka trok geutanyoe dalam até, dalam até, dalam pikeran, dalam ingatan, dalam udeb tanyoe, dalam keulakuan geutanyoe, ka beutôi geutanyoe ureuëng ridha keu Allah ataupun gohlom? Meunyoe gohlom, sigohlom maté jipeupah ilée, bék sampai meukarat trok lam kubu. Na roh tanyoe ureuëng protes udeb. Na roh tanyoe ureuëng protes Allah. Na roh tanyoe ureuëng protes Nabi Muhammad. Na roh tanyoe ureuëng kritik Islam. Nyoe geutanyoe lawét nyoe teungku masyarakat Aceh geutanyoe. Masyarakat droe dilée. Masyarakat Islam secara umumnya sudah banyak orang Islam hari ini, generasi Islam hari ini, mereka sudah tidak setuju lagi dengan aturan yang Islam. Nyoe malam nyoe ipeugah malam thon barô. Ha, meugah-meugah malam nyoe thon barô. Ban lheueh lewat Natal mantong. Ureuëng Islam juga, aneuk-aneuk muda Islam, masyarakat Islam cok keuseumpatan hibur diri. Jak duek bak binéh panté, jak jak bak kafe-kafe, rayakan dengan bermacam-macam hiasan. Ureuëng joget-joget, khok-khok gitar, ataupun peugét hiburan macam-macam. Ajaran siapa yang sedang kita amalkan sekarang? Kalau kamu Islam, kenapa pekerjaanmu demikian? Kalau kamu ridha dengan agama Islam, kamu masih tertuliskan sebagai salah satu anggota Islam, hamba Allah, umat Nabi Muhammad. Kenapa hari ini kita melakukan yang tidak disenangi oleh Allah dan juga sangat dibenci oleh Rasulullah? Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lam Quran, ureuëng Islam han geuprotes Islam. Ureuëng meuiman adak barangkaban han geuprotes Islam. Nyang protes-protes Islam nunggu nyan ureuëng baru dalam Islam. Nabi ka lheueh geupeugah baru jih. Peue neupeugah Nabi? "Al-Islamu gharibun." Watée lôn dakwah Islam, lôn perkenalkan tauhid, lôn perkenalkan kehidupan nyang beutôi bak masyarakat Mekah. Mereka mengejek, mereka mengancam, mereka mencaci dan mengatakan, "Aku manusia yang sudah gila, yang tak tahu diri." Nyang lagée nyan Nabi neupeugah. Watée neupakat meuiman keu Allah, neupakat teurimong agama Allah, Yahudi nyang na di Mekah, kafé nyang na di Mekah, awaknyan jipeusalah Nabi Muhammad, iancam Nabi neupo, icaci maki Nabi, ilakée ilanya Nabi, dan bahkan kan dilakée ilanya, beutôi-beutôi dilanya, dengan segala macam bahasa. Di saat Nabi keuneuk peubeutôi kehidupan, maka mereka yang sudah terjebak dengan kejahatan menggalang semua suara, mengajak untuk mendukung mereka. Muhammad mesti dihilangkan. Praktek jahiliyah terjadi di zaman sekarang. Brok that ka cara tayong seumiké ku. Tantang han maté teuh lé, tantang hana kiamat lé, tantang lé geutanyoe hana pakat pike lé keu akhirat. Seolah-olah setelah mati selesai sudah pekerjaan kita di hari kiamat. Han selesai ku, hanya dah ada urusan. Wa sayaudu ghariban. Singoh neupeugah Nabi, oh watée Islam ka sempurna, watée Islam ka aman, ka lheueh treun ayat, putra ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Ka sempurna memang. Ka beres. Perjuangan sudah selesai. Nabi neupeugah, nyoe geutanyoe nyoe, bék euforia meuibata uroe nyoe. Bék terlalu geutanyoe bergembira. Ingat, wahai saudara-saudaraku semuanya, wahai para sahabat, pernahkah kita ingat kembali, tolong diingat baik-baik, neupeugah Nabi. Bagaimana perjalanan dakwah awal mula kita memulai? Dari kota Mekah, kita memulai membicarakan tauhid, membicarakan Islam, memperkenalkan Islam, memperkenalkan iman, memperkenalkan kehidupan keselamatan, baik di dunia bahkan sampai dengan hari akhirat. Berapa orang yang mau menerima ajakan kita? Bahkan kita mesti keluar daripada kampung halaman. Payah takeubah gampông, geupeugah Nabi. Lôn sendiri payah lôn keubah tanoh keulahiran lôn. Sama cit lagée ureuëng droe. Tanyoe payah tateubiet di nanggroe Mekah teungoh malam. Gampông droe payah takeubah. Syedara ma, syedara ayah payah takeubah. Harta nyang ka lheueh tamita payah tatiek i gampông. Dan bahkan watée tateubiet geutanyoe nyoe bagaikan orang yang sedang ingin mencuri harta orang lain. Hanjeuet jiteupeue lé ureuëng, teubiet teungoh malam bacut-bacut, hanjeuet mé barang, hanjeuet mé kuda, hanjeuet mé keundaraan. Pakon? Jaga ureuëng kafé, jiteupeue lé Abu Lahab, akan dipoh maté geutanyoe. Pakon? Karena mereka belum menerima Islam, karena mereka belum tahu tentang Islam. Uroe nyoe, alhamdulillah, Islam ka udeb, Islam ka meuri nyaman. Ingat beuh, "Wa sayaudu ghariban," kata Rasulullah. Ingat baik-baik, "Wa sayaudu ghariban." Islam tidak akan pernah baik-baik saja sebagaimana yang kita lihat hari ini. Tapi nanti di penghujung masa, Islam tidak akan pernah terasa baik-baik saja di kalangan umat Islam sendiri. Uroe nyoe teujadi, Bu. Ramé ureuëng diprotes. Watée tapeugah bak ureuëng gampông, tapeugah bak droe geutanyoe, bahkan tapeugah bak masyarakat Islam, bak ureuëng Aceh geutanyoe, hai bék meunan. Kon nyan, lam agama ka lagée nyan nan teupeue thot. Hai teungku nyan lét man lé. Galak that neuuroh buet kée. Neuuroh ma droeneuh mantong, neuuroh keuluwarga droeneuh. Sidroe Nabi jeuet sineuk nyan lét man, kudeungoe awaknyan kheun. Ha, ilôn ka treb hana kukheun ata nyan, teuma payah pulang teuh tiga-tiga, bék tuwoe teuh. Sabab peukenalan ureuëng Aceh nyan, Bu. Nyang nyan teukeudi tajak daerah Jambi, meuteue kan, tajak daerah Jambi, tajak di Medan, hom lah ramé ureuëng Aceh. Nyang nyan teukeudi tajak bak daerah nyang hana ureuëng Aceh, meunyoe ka deuek dipeugah lé awak nyoe, taneuk peugah bahasa gob hana muphom. Taneuk meututoe bahasa ureuëng laén hana tatu'oh. Geutanyoe ka deuek teuh. Nyang geupeugah peungalaman ureuëng lam rantau. Nyan jidong di lam kawan ramé, teuma na beukhian, insya Allah na ureuëng ngieng ibu-ibu. Kan assalamualaikum, keuneuk kumiah assalamualaikum, na sosot. Rupanya percakapan yang menetralkan suasana, bahasa persahabatan di luwa nanggroe bagi ureuëng nyang ban trok lam nanggroe, nyang hana ureuëng gampông di na, meunyoe ka deuek peureulée bu teumeunak aju, insya Allah na ureuëng mat bak jaroe, gam bèk ka teumeunak inan keuneuk kajak ka baju bu. Ituri ureuëng Aceh teukeudeh teumeunak. Rupa jih teumeunak nyan meunyoe gadôh. Tapi bèk tapeurunoe bak aneuk nyoe, tika rayeuk itu toh apa itu dua dia kerek bèk deuek lam rantau. Ha, meunyoe ka trok bak nanggroe nyang hana lé ureuëng Aceh, hai jeupuih hana syara mai na. Nyan meunyoe ka deuek hana meuhojak, hana meumpah-mpah, dong aju bak terminal, tumpang kijing teumeunak aju ubé jeuet, nyan pasti na ureuëng jok. Gam, keunoe kajak keu teumeunak gampông gob lé, jak keunoe. Putra peureulée ka. Ureuëng Aceh, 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 pula keunoe kajak. Rupa jih nyan hana tateunak, hana taturi ureuëng Aceh. Teumeunak aju ilée, kan teunak gob. Nyan teunak nyan surak. Uroe nyoe watée tapeugah bak ureuëng bèk meunan, ibantah, bungéh. Dan banyak orang hari ini merasa tak nyaman dengan aturan Islam. Padahal Islam solusi pemberian Allah Ta'ala kepada umat manusia. Allah Taala ka lheueh geujok iman ngon Islam bak Nabi Muhammad, geuyue jok bak geutanyoe, geuyue peuturi bak geutanyoe. Kenapa? Karena hidup ini untuk tenang, untuk aman, untuk ketenangan dunia dan akhirat. Tapi ramé ureueng Islam hana aman. Ha, watèe tapeurunoe kon meunan bajèe nyang na dalam Islam, ipeugah bèk na urusan lôn Teungku, nyan desya, keuh aneuk meutuah bèk meunan. Teukeudi desya lôn peurusan ngon droeneuh bèk meunan ka seuôt jih ka asoe nuraka, hana peue Teungku, tamong droe lam syeuruga jubah peuduek lôn lam nuraka. Peue ipeugah mai? Ipike lé aneuk manyak nyan, ipike lé ureueng peugah-peugah bah peuduek lôn lam nuraka, ipike jih nuraka nyan, Teungku. Pura-pura. Hana payah jak teh hari apui nuraka. Nyang pat hai beulangong keudeh, beulangong tagun sie bunoe. Ci peusukuem ié keulayi, ci treun sigohlom trok lam nuraka. Ci ngieng, ci talhap kicap ureueng boh. Masa teuh nyang apui pura-pura. Tapi uroe nyoe ureueng hana aman. Nyang leubeh-leubeh ngon suasana lawét nyoe. That jai ureueng peukem-peukem pageue tu. Rata simpang, rata jurông, bak binéh jalan, rata tiang listrik, kok ruméh-ruméh ureueng bak poto. Até meureumpok ikot nyang kan bak poto, até ka itreun ateueh tiang listrik, tapeukhem hai tem lé. Pakon hana sama, hana sama bajèe. Pajan geupeurunoe lé Nabi geutanyoe deungon beda baju sehingga kamu bermusuhan? Bodoh amat silu, meh keunoe, ya. Cukup bangai ya kau geutanyoe. Masa beda jas, beda bajèe lé geutanyoe ka tampagi? Ho tamé agama Nabi, nyoe malam nyoe tapeugét maulid, maulid Nabi Muhammad. Tahukah dengan kehadiran Nabi Muhammad apa yang terjadi? Hadir Nabi Muhammad mempersatukan umat dengan segala macam warna. Rasulullah hana geupeubeda bahasa. Sampai ngon uroe nyoe hai syaram tuak. Nyoe lôn peugah. Keu ureueng droe nyang ka na ék beuet hana that, hana that susah buat peugah. Nyoe nyang susah teuh kan, keu ureueng hantom jak beuet. Tapi hana peue-peue na jingeuh bak api, keu jai ureueng. Peugah keudroe nyan. Lam Quran na qiraah tujoh. Beda kan? Quran nyang po Al-Quran Allah. Neujok lé Allah bak sidroe malaikat hana meutuka-tuka. Dari phon geupeutreun wahyu sampai ngon wafeuet Nabi, teutap Jibril nyang menyampaikan wahyu. Nyang jok Allah, nyang teurimong Jibril, neupeujaroe bak Rasulullah, Nabi neubaca Al-Quran lagèe neudeungoe bak Jibril keupada para sahabat. Watèe dudoe, lheueh hana lé Rasulullah, watèe Nabi ka neuwoe bak Allah, iteubiet bahasa Al-Quran ratusan logat. Tapi nyang beurtahan hanya tujoh logat. Nyang geukheun dalam istilah ileumèe qiraah, geuboh nan deungon qiraah tu, qiraah tujoh. Wadduha, beutôi. Wadduha, beutôi. Wadduha, mantong lagèe thon. Dan uroe nyoe ureueng Maroko, mereka membaca Al-Quran beda dengan bacaan geutanyoe. Tapi nyan Al-Quran nyan, bahasa nyan, logat nyan, cara baca lagèe nyan, ka lheueh neuakui lé Saidina Utsman baroe jih, watèe geupeusapat mandum ayat Al-Quran supaya bèk hilang dalam catatan para sahabat, geupeusapat jeuet keu Quran lagèe uroe nyoe, nyang teutulis hanya harafnya saja, tanpa ada harkat, tanpa ada tanda baca. Soe nyang boh tanda baca, boh titék tok, ya geupeutiték, ba, ta, sa, sama beuntuk, tapi beda jih, ta di ateueh dua titék, ya di miyueb dua titék, ba di miyueb saboh titék, sa di ateueh lhèe boh titék. Nyang peutiték nyoe soe? Masa Saidina Ali. Kenapa? Karena makin lama orang sudah tidak mengerti. Sampai dudoe payah geuboh baréh, payah geuboh tasydid supaya ngat beutôi bacaan. Tapi sayang, banyak hari ini yang tak membaca. Dan bahkan ramé aneuk miet uroe nyoe gohlom jeuet dibaca Quran. Na aneuk miet ka tamat SMP. Fatihah gohlom jeuet dibaca secara benar, gohlom jeuet diija. Peue sabab? Karena yah juga hanjeuet. Mai, dia banyak. Pakon man ma ngon yah nyang jeuet Quran? Hana jeuet. Om kiban cara jeuet keu ma ngon Quran hana jeuet? Hai ma lagèe nyoe duek. Mai download bak TikTok. Mai download bak Facebook. Kiban hi ma meureuh paket. Meunyo paket free, gaya bayan. Sabab sering putus sinyal. Meunyo moto gratis, hitam putih juga. Nyang tapuang tanah beugak. Lakoe pih lagèe haba nyan. Ureueng jaga teungoh malam, malih ilèe lé lôn burông lôn po. Cok até peulalè droe meureumpok rhah tu kojén laén. Nyan inan dipeugah janji. Nyan meunyo teukeudi bi jadeh tapeunikah, bèk susah teungoh teuma liek bak simpang peuet. Ya tanggu, peurumoh meureumpok ngon download. Mata meureumpok bak internet. Hoi mé langén. Wa sayaudu ghariban, hari ini pembicaraan Nabi terjadi dalam kehidupan. Ramé ureueng tapeugah, "Hai, nyoe keujadian lawét nyoe, nyoe ka tapeugah." Karena nyoe bahagian daripada syariat. Bèk tameupaké, bèk tameudawa gara-gara pemilu nyan. Pemilu jak ju. Soe nyang setuju bantu ju. Nyang bèk fitnah keunoe, fitnah keudéh. Tapeusalah ureueng nyoe, tapeusalah ureueng jéh. Untuk membenarkan diri sendiri, jangan salahkan orang lain. Supaya kamu jangan jadi menang, tak perlulah engkau berusaha mengalahkan orang lain, engkau injak orang lain. Untuk kamu menjadi tinggi, tak perlu kamu rendahkan orang lain. Karena watèe tatiek gob u yup, nyan tanyoe-tanyoe rhot u yup. Contoh, kana ipeugöt bak, peue nan nyan, bak video-video sebagai gambaran ilmu kehidupan. Nyoe tutue meuteumé teungku kan. Tutue biasa, tutue triang. Jadi, tanyoe nyang peureulèe, bèk lewat gob, beulewat droe teutoe. Tajungkat droe bak ujong. Lagèe ureueng meu'en jungkat-jungkit nyan. Nyan ureueng meu'en jungkat-jungkit jameun lawét nyoe hana lé jungkat-jungkit nyan meunyo jameun na. Ha, teuma lawét nyoe ka modern lah, ka maju, meunyo na babah teumpat permainan anak-anak. Na meu'en jungkat-jungkit nyan. Nyan 'oh watèe tajungkat gob, droe-droe teuh kumanyang watèe. Nyan teuh tajungkat gob, rhot droe teuh u yup. Ureueng kumanyang gob, nyan geuh droe geupayah miyueb, tapi dalam udép nyoe lagèe nyan. Kalau kita berusaha menjatuhkan orang lain, kita akan jatuh lebih parah daripada orang yang kita jatuhkan. Barô aman teungku saling tameupaman-paman. Hana geupeurunoe lé Nabi tanyoe beuge. Mandum dalam pikeran geutanyoe agama beugöt, nanggroe beugöt. Nyang peureulèe neugaris bawahi, han göt nanggroe meunyo hana göt agama. Karena pondasi nanggroe agama, hancur agama, hilangnya negara. Artinya, walaupun negara itu maju, tapi negara itu tak ada etika, kejahatan akan terjadi luar biasa. Nyang bèk tapeugah meunoe, keupeue teuma tapeudeh Islam lam nanggroe geutanyoe, hebat nanggroe kafé, meu-Islam taituri, maju agam, bang, bèk neuduek i Aceh, neujak u nanggroe kafé. Keupeue neujak peusama nanggroe Aceh ngon nanggroe kafé? Keupeue neujak peusama nanggroe Islam ngon nanggroe gob? Kafé memang lagèe nyan geupeugah lé Allah. Tanyoe ureueng Islam hana hak protes. Tugas teurimong. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai manusia yang beriman, udkhuluha fis silmi kaffah. Kalau kamu beriman, jangan kau kritik orang lain dulu. Periksa dulu agamamu, periksa dulu agama keluargamu. Bagaimana sudah engkau memahami agama itu? Udkhuluha fis silmi kaffah. Tugas kita hari-hari bukan membenarkan, menguatkan kehidupan dunia, tapi tugas utamanya benarkan Islammu. Meunyo peureulèe gak beutôi udép lam donya, peubeutôi Islam. Reuloh Islam, reuloh agama. Reuloh Islam, reuloh agama. Reuloh agama, reuloh donya teuh. Na ureueng geureuloh agama hai geuseumayang dan sapeue that, péng geumeuleupah jai. Adakah dia itu orang bahagia? Tidak. Pat tateupeue tidak? Pat tateupeue lé ureueng nyang hana galak keu agama ataupun ureueng nyang hana aman deungon agama, nyan gobnyan ureueng masalah. Tateu'oh. Nyan bèk talu gob droe teuh. Na göt Islam tanyoe malam nyoe, peue hana? Na göt iman tanyoe malam nyoe, peue hana? Meunoe teungku patron jih. Allah Taala tu sudah meletakkan gambaran. Nyoe keu mandum-mandum tanyoe teumasok lôn. Watèe na ureueng peugah bah agama bak geutanyoe. Nyoe neuingat. Tanyoe teungoh taduek bak saboh teumpat, na ureueng dibicarakan agama bak geutanyoe. Mereka tanpa kita undang, tanpa kita sengaja, akhirnya ada orang membicarakan tentang agama sama kita. Na ureueng peubeuet geutanyoe. Tanyoe teungoh tapeudeb HP, meusé tacok HP, tapeudeb, tanonton. Tiba-tiba na ceuramah dalam HP, nyang geupeugah haba lé ureueng lam HP nyan hana geuturi geutanyoe. Salah tanyoe tapeudeb HP meureumpok pidato geuh nyan. Nyang geupeugah di dalam pidato geuh nyan geunaseuhat tentang kehidupan kita yang selayaknya bagaimana menangani dunia dan apa yang akan kita perlukan pada hari kiamat. Geupeugah keu bak geutanyoe pulan, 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 pulan. Dudoe beungéh di tanyoe di ateueh naseuhat lam HP, tacok HP-HP tabeuet. Ataupun na ureueng ka lagèe nyan, watèe na ureueng peugah huköm bak beuet i meulasah, na gobnyan geujak beuet, geujak beuet. Tapi, meunyoe teukeudi trok bak bab nyang memang bak dalam kitab nyan, geujak peugah teuntang keusalahan gobnyan, gobnyan hana geujak lé. Nyan beutanda teungku iman tanyoe hana bèrèh. Singkat jih lagèe nyoe, meunyoe teukeudi ikheun lé ureueng bak geutanyoe, nyoe keu cuntoh laén nyang leubeh mudah. Hai, ka lheueh seumayang, bèk ka urusan lôn ka. Teng-teng lôn seumayang, tapi ka tok Islam. Nyan jawaban ureueng sehat. Droeneuh tanyong bak lôn. Abiya, ka lheueh seumayang, urusan droeneuh. Kuseumayang lôn hana kuseumayang, urusan droeneuh. Hai kutanyong ka lheueh seumayang, tapi ka tok Islam. Teng-teng seumayang bak lôn, tapi ka lôn tapi naseuhat lôn lagèe nyang kujaweueb keu droeneuh. Berarti lôn teungoh pungo. Lôn teungoh jawai. Lôn teungoh stres. Meunyoe nyan jawaban lôn jok. Droeneuh gèt neuteumanyong karena perintah Allah. "Udzkur, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Peuingat sabe-sabe Islam, tanyong deungon masalah agama bak syedara gata. Kiban ka agama gobnyan uroe nyoe. Meunyoe leubeh gèt gobnyan, taikot tanyoe, taikot gobnyan. Meunyoe gobnyan uroe nyoe dalam masalah, maka selesaikan masalah gobnyan. Kubeudôh lôn kujak dawa droeneuh, kujak kheun keu droeneuh barangkapeue. Na tanyoe nyang ina-ina, hana beutôi uroe nyoe tapakè pakaian. Jilbab tanyoe hat paneuk tapakè, ikheun lé ureueng, "Hai, paneuk tapakè jilbab keu kah?" Hana kubloe sampai Makkah. Naseuhat ureueng jaweueb nyan. Nah, pungo kah? Adak beumeuhai that jilbab gobnyan pakè, adak beuleu that péng gobnyan, nyan gobnyan ureueng teungoh stres. Nyan beutanda iman tanyoe teungoh hana gèt, Islam tanyoe teungoh hana gèt. Gèt ngon hana gèt Islam bak droe teuh. Meunyoe tanyoe aman tadeungoe naseuhat agama, meunyoe tanyoe aman menjalani agama, berarti iman kita, Islam kita aman-aman saja. Tetapi kalau seandainya di saat ada orang membicarakan tentang agama, tentang iman, tentang persoalan kehidupan, kebahagiaan, demi kebahagiaan dunia dan akhirat, kita bermasalah dengan otak dan akal pikiran, berarti iman kita dalam masalah. Salah-salah muphom. Udkhuluha fis silmi kaffah. Perintah Allah beubeutôi tamong Islam. Nan tukon treun ayat nyan, treun ayat nyan gara-gara na padum-padum droe awak Yahudi jameun itamong Islam bak Nabi Muhammad. Salah sidroe jih adalah Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam dalam sejarah, beliau adalah orang Madinah, dia itu beragama Yahudi dulu. Dulu dia beragama agama Yahudi. Na ngon-ngon jih tu. Na ngon-ngon Abdullah bin Salam, ngon gobnyan tamong Islam lé. Awai awaknyan idong rot Abu Lahab, idong tok. Ijok péng, ijok biaya, karena Abdullah bin Salam nyoe ureueng kaya, saudagar. Tapi dia setuju dengan pembunuhan Nabi Muhammad. Nyan keuh jeuet Yahudi nyan hana beutôi sagai, Teungku. Dari jameun keu jameun jibeuet poh Nabi. Kon Nabi Muhammad tok nyang ineuk poh lé awaknyan. Nyang tukang yue lét Nabi Muhammad bak Abu Lahab awak Yahudi Mekah. Awaknyan carông that peungaroh ureueng. Lagèe nyan geubri keulebihan keujahatan keu jih lé Allah Taala. Di mana pun orang Yahudi hidup, maka dia akan berbuat kerusakan. Lagèe jeuet maju dipeugah droe. Watèe lét Nabi Muhammad awaknyan cit. Tetapi dudoe awaknyan ka geubri hidayah lé Allah Taala, geubri keubeunaran, tamong Islam. Treun ayat nyan gara-gara meunoe. Keujadian, lé awaknyan jak teumanyong bak Nabi Muhammad watèe ka itamong Islam. "Wahai Muhammad, nyoe na lôn peugah, peue na? Adakah boleh pada hari Sabtu kami dalam keadaan begini, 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 begini?" Neutanyong lé Nabi, "Kenapa mesti demikian?" Karena kami sudah terbiasa begini. Nan teupeue lakée lé awak Yahudi kon peue seumayang. Geulakée lé ureuëng mualaf nyang dari Yahudi, gobnyan ka jeuet keu mualaf, nyang geulakée lé gobnyan bak uroe Sabtu, gobnyan ingin hidup tenang. Geujak jamaah, geujak. Seumbahyang geujak, uroe até uroe nyan. Nyan guna nih, buet amal kebaikan geupeubuet. Tapi ureuëng nyan meunoe peureulée rilek, keuneuk pakai bajée mewah-mewah, keuneuk pakai minyeuk wangi nyang brat-brat wangi, meunan lah. Pakon? Karena ureuëng Yahudi, uroe raya gobnyan uroe Sabtu. Awak Yahudi tiep uroe Sabtu awaknyan rilek. Meunyo awak Nasrani uroe Minggu awaknyan rilek. Nyan uroe libur awaknyan. Uroe peuhabéh péng. Ureuëng Islam uroe Jumat. Tapi uroe nyoe ramé ureuëng Islam han geuteurimong Jumat. Nyoe keuh nyoe nyang Nabi peugah. Treun ayat nyan karena permintaan bekas orang Yahudi, dia ingin hidup berbeza pada hari Sabtu. Cuman beda pakaian, bajée tutup aurat, tapi awaknyan ineuk peugét kebiasaan lagée kebiasaan droe beureukat. Neupeugah lé Allah Taala, "Udkhuluha bisilmi kafah." Muhammad, katakan pada mereka, kalau senang dengan Islam, maka silahkan. Kalau mereka tidak senang dengan Islam, perintahkan mereka keluar. Bék jak reuloh-reuloh agama geutanyoe geupeugah lé Allah. Meunyoe seunang itamong, itamong. Meunyoe hana seunang itamong, iteubiet. Watée nyan Nabi neukheun, "Sayati zamanun alal ummati, yatabi'una man min khalfihi." Ini sudah ada pertanyaan pertama. Maka ingat oleh kalian semuanya, sampaikan pada generasimu yang pada masa yang akan datang. Sayati zamanun alal ummati, akan terjadi di kalangan umatku. Mereka lebih banyak bergaya dengan gaya orang sebelum mereka. Mereka ingin hidup dengan kehidupan orang sebelum mereka. Mereka sejengkal demi sejengkal, sibeuran bak sibeuret, mereka akan berbalik arah mengikuti yattabi'una man min khalfihi. Mereka akan mengikuti orang sebelum mereka. Geutanyong lé sahabat, "Soe nyang geuikot lé ureuëng akhé zaman singoh, ya Rasulullah? Siapa yang mereka ikuti? Orang yang sebelum mereka itu siapa? Bukankah kita yang sebelum mereka?" "Bukan," neupeugah lé Nabi. "Kalau bukan kita, siapa?" "Wa hum Yahuda wa Nasara." Umat lôn bak akhé donya leubeh seunang deungon gaya Yahudi, leubeh seunang deungon gaya Nasrani. Trok bak tingkat uroe nyoe syedara meutuwah, tanyoe leubeh seunang keupada produk Yahudi dibandingkan deungon produk Islam. Nyan beda peugah kon, Bu. Hana tatamong memang lam agama jih, tapi tanyoe tabantu jih. Nyoe adak jeuet, nyoe ata nyang ka tapeugah, nyoe ka sering-sering ulôn peugah-peugah, pahamilah. Ha, tanyoe memang hana tatamong lam agama jih, alhamdulillah. Tapi kehidupan geutanyoe uroe nyoe ka leubeh mengarah lagée kehidupan awaknyan. Ureuëng Islam uroe nyoe ka ingin bebas. Duek bak keudè kupi dari Maghrib hana beudôh-beudôh. Maghrib dan Isya han. Nyan bak keudè kupi binéh jalan. Meunyoe musafir mandum ka jeuet. Tapi, bahkan awak lam keudè kupi sendiri nyang meukat kupi, kan musafir jih. Ipeuleuet lampu ureuëng mantong di dalam. Peuleuet lampu untuk menghormati ureuëng seumayang, jih hana seumayang. Nyang hireuen geutanyoe Teungku, awaknyoe mantong Islam boh hana lé lé. Meunyoe mantong Islam boh hana seumayang. Uma dia trok bak tingkat nyan ada neukheun, kiban teuh kupeugah. Idang tasalah haba lôn. Kan peugah meunyoe teukeudi ku mantong Islam ku hana, tang-tang gob nyang hana seumayang nyan kan Islam. Hai, kan lôn nyang peugah, Nabi nyang kheun, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah," nyang bak kitab. Beda Islam ngon kafé bak seumayang. Ureuëng Islam geuseumayang, nyang hana Islam hana seumayang. Kan haba lôn. Pakon Nabi brat that neupeugah, nyan kiban cara tatanyong, neutanyong bak lôn. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét maulid. Nyoe keuh nyoe nek geutanyoe geupeugét maulid sabe-sabe. Peue tujuan maulid? Kita ingin memaulidkan kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, rupanya lahé aturan-aturan sehat, lahé pekerjaan-pekerjaan yang menyelamatkan dunia dan akhirat. Maka untuk uroe nyoe syedara meutuwah, bék neukubah dayah nyoe lagée nyoe. Lôn saran bak ureuëng droeneuh. Nyoe saran pertama, bacut-bacut ka lagée nyoe, alhamdulillah. Kana teumpat uduk, kana musala, kana lah teumpat seumayang. Tapi aneuk-aneuk geutanyoe nyang usia SMP, mereka butuh teumpat mondok. Dang-dang tajak intat u dayah, usia SMP adak jeuet bai éh i rumoh. Paleng kureueng aneuk agam ilée bai item éh inoe dayah. Man pat tapeugét bilék abiak, neumusyawarah. Pat tapeugöt bilék, tamusyawarah. Bèk na tanyong bak teungku nyang ka sép hék ngon geuseumeubeuet. Ka sép hék ngon geujaga ureueng. Nyang bèk droeneuh neupeulheueh aneuk neujak beuet malam. Iwoe dari dayah, kon iwoe u rumoh. Begal yang barusan kedapatan di Aceh Utara, mereka keluar daripada pesantren. Di dayah teungku iteubiet, dan na meugah-meugah bak HP baroesa. Nyang ipeuleumah trok bak TV, na aneuk miet imé parang seusimète teungoh panyang, ipicrok ureueng bak jalan. Adakah mereka itu bukan anak orang Aceh? Aneuk ureueng Aceh, Teungku. Adakah mamaknya, orang tuanya tidak mengajari mereka dengan ilmu agama? Hai, ubé dayah geuklik ma, ubé dayah geuklik yah, hai. Geupike lé ma, geupike lé yah, aneuk nyoe dayah teungoh ék beuet. Rupa jih, ijak u dayah, ijak. Ikubah ija krông i dayah, ikubah kupiah i dayah, igantoe luweue bak pintoe rot, honda ikubah bak pintoe rot. Lheueh jak meu'ah ngon teungku, dudoe trok HP. Nyan bahaya HP. Na ureueng WA jih, ka ipreh lé ngon i luwa. Ipeugah, nyoe malam nyoe keudeh tajak ideh takeureuja. Ibeudôh iteubiet icuba igrob pageue. Iplueng, nyan watèe ka isidang lé, watèe ka geusidang lé polisi. Watèe ka trok u kantô polisi, dari pat kiban cara awak kah ka pulan ka pulen. Imeungaku dari dayah ijak. Man kok lengah teungku, nyan kalon ngam daleh teungku lom. Berarti teungku nyoe hana tanggong jaweueb. Aneuk gob di rumoh teubiet. Hai bang, meunyoe göt akai aneuk na hana ngajoh bak watèe. Nyan gara-gara ka kuboh ulèe di rumoh, neujak jok teungku-teungku. Alah teungku, ék geusaba. Meunyoe droe di rumoh, lhèe uroe, siuroe lhèe goe lagèe ata ai. Peue sabab? Tiep uroe ipok céléng ngon dawai. Péng-péng beulanja mai, ijok keu jih. Ijak bloe rukok, ijok keunoe, ijok keudeh. Beudôh droe na jok bak kamoe. Kamoe meukusuk-kusuk trok ulèe nyoe. Óh watèe gohlom trok aneuk droeneuh na putéh ôk teuh. Óh watèe ka trok aneuk droeneuh, ôk duroh hana payah tabeuet bak tamat-mat rhot keudroe. Sebenarnya kan meunoe pertanyaan. Pertanyaan jih, teungku na geuseumeubeuet peue hana? Na, nyang jaga aneuk droeneuh beu ék beuet peue han, kon teungku. Tugaih teungku na aneuk miet di balè geuseumeubeuet. Nyan na geuék keudroe. Mana teuh nyan pakon han geutanyong? Pakon han geuseutôt? Meunyoe geuseutôt, awak teubiet. Nyang tinggai di balè soe seumeubeuet? Neujak droeneuh bang. Neuseumeubeuet droeneuh, taseutôt aneuk droeneuh mah. Angkon-angkon tutoe. Nyan en-en nan pikeran, ék maju. Neukubah aneuk lam dayah bèk meuwét-wét, karena nyan tanggong jaweueb besar. Allah geutitép aneuk bak geutanyoe, nyang geulakèe lé Allah lagèe thot. Kujok bak droe keu Islam, iwoe bak lôn beu Islam. Kujok bak droe keu suci hana desya. Watèe maté iwoe bak lôn bak ipuwoe desya. Meunyoe aneuk kah iwoe bak lôn ipuwoe desya, meusaboh rumoh kuutiek lam nuraka geupeugah lé Allah. Mak, geutanyoe naseb na mak teuh sit. Tanyoe aneuk mak, tanyoe aneuk yah. Nek awak nyoe nyan mak tanyoe. Allah Taala geutitép tanyoe jameun bak ma bak yah teuh. Meunyoe ma ngon yah tanyoe hana geupeubeuet geutanyoe sampoe taturi Allah, sampoe tatu'oh agama Allah, ma ngon yah teuh malam nyoe geulhö lé malaikat lam kuburan. Man pakriban Nabi ya, nyoe lheueh neudeungoe beuet malam nyoe, lagèe nyoe ramé neujak beuet, óh watèe malam beuet majlis taklim, uroe beuet majlis taklim. Lagèe peunoh tenda nyoe neujak meunoe neujak meunan sayang keu ma neuh. Keu lôn hana payah neusayang, neusayang keu ma neuh mantong. Neusayang keu yah neuh mantong. Keu lôn hana payah neubela lé. Lôn sayang keu mak droeneuh keu jikutem peugah lagèe nyoe. Meunyoe teukeudi hana sayang keu mak droeneuh, hana kuat peuingat ilôn nyoe masalah. Peue sabab? Lam darah tanyoe na darah mak, lam darah tanyoe na darah yah. Lagèe lam darah aneuk tanyoe na darah tanyoe na darah yah hai, meunan keuh geutanyoe na darah yah na darah mak teuh. Tanyoe sama-sama meusti tajaga agama nyoe, tatobat lah tajak beuet. Ureueng tobat biet-biet, ureueng tem jak beuet. "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Meunan beurita dalam Al-Quran. Orang taubat yang benar adalah orang yang keluar daripada kebodohan, dia belajar ilmu agama hingga nampak kebenaran, wa aslaha, selanjutnya dia berbuat kebajikan, Allah Taala pasti menerima hamba yang mau bertaubat secara benar. Tapeugah tataubat, hana tajak beuet, nyan han geupatéh. Ka. Ong kiban cara tapeugah bilék, nang ripek-ripek. Nang bloe tiplek-tiplek ilèe, dang-dang tamat SMP. Meunyoe memang hana pat tasambong inoe singoh, baru tajok u dayah laén. Man lampôh, hana lampôh bagi ya biya, inoe ureueng droe neutu'oh mita lampôh. Neuci peugah hamba beugét-gét ngon po lampôh. Kadang nyan tapeugah gét-gét, nyan adak ureueng nyang likot nyan geutem éh geutanyoe u meuseujid geujok tanoh keu dayah. Nyang jameun. Ha, teupoe rumoh, rumoh pada baka rumoh lôn keu ju, ju. Jameun, nyoe teupeugah jameun. Masa Rasulullah, watée Nabi trok u Madinah, watée Nabi trok u Madinah, ureuëng Madinah ratusan, kan saboh tu, ratusan rumah karena pengungsi dari Mekah, kaum Muhajirin nyang jak dari Mekah 700 droe leubeh kureueng. Roh aneuk-aneuk miet 700 droe. Takheun lah ureuëng dewasa, rombongan Rasulullah nyang jak u Madinah, takheun 600 sekian lah. Oke, 600 sekian. Jumlah meunyoe dalam ahli kisah geupeugah, leubeh-leubeh kureueng 700 droe. Na neuteupat geuéh ureuëng Madinah, ureuëng Mekah teuka trok u Madinah. Ureuëng Madinah nyan nyang geukheun kaum Ansar, peureuté Abu Ayyub nyang teurimong Nabi. Nabi neuéh bak rumoh Abu Ayyub. Mandum ureuëng Madinah geuharab Nabi beugeuéh lam rumoh gobnyan. Karena le that pilihan, mandum ureuëng ikhlas geujok rumoh keu Rasulullah. Nabi bék hana mangat, hana mangat, bék sampai han geuéh bak rumoh ureuëng nyoe hana mangat ngon ureuëng jih, geuéh bak rumoh ureuëng jih hana mangat ngon ureuëng jih. Sabab mandum tueng Rasulullah secara bahagia, secara tangan terbuka, bahkan linangan air mata. Berharap Rasulullah geutem éh di rumoh gobnyan. Peue teuma geujaweueb lé Nabi bék hana mangat ngon ureuëng laén. Meunoe mantong. Lôn akan lôn éh, lôn akan lôn duek bak rumoh pat nyang dipiôh unta lôn. Nabi kheun, Nabi na neuék unta. Unta nyang geumé dari Mekah geusewa geubloe alah. Geusewa sampai trok Nabi u Madinah. Nyang sewa unta keu Nabi tho, kon Rasulullah. Rasulullah hana lé biaya sajan, nyang sewa unta untuk Nabi jak u Madinah péng Abu Bakar. Meunan dalam sejarah. Nyang keujeuet Abu Bakar nyoe hebat that. Hayeue that Abu Bakar. Itanyoe laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah dalam Al-Quran. Tanyoe geuikot jejak Rasulullah. Memang untuk ikot jejak Nabi susah. Meunyoe tanyoe peugah droe umat Nabi Muhammad mudah. Nyang susah bak tapeugét droe teuh umat Nabi Muhammad. Meunyoe peugah umat Nabi Muhammad, mandum. Khanduri maulid mandum na teubakat dan na bakat. 5000 sapo nyang hana péng ka lheueh teujok untuk khanduri maulid. Untuk peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Nyang susah membuktikan diri sebagai umat Nabi Muhammad. Susah teungku untuk jeuet umat Nabi Muhammad di beugakui lé Allah Taala tanyoe umat Nabi Muhammad hék. Kiban hék? Liman kana yarjullah. Tanyoe hanjeuet brok akai. Tanyoe beuseumatéh lagée geuyue lé Allah. Beulagée beutapatéh peurintah Allah. Nyan umat Nabi Muhammad. Wal yaumal akhir. Umat Nabi Muhammad ureuëng nyang peucaya na uroe kiamat. Nyang tayakin na kiamat. Kon patéh na kiamat tu. Tapatéh keujadian nyang na bak uroe kiamat. Na syeuruga, na neuraka, na mizan, na hisab, na syafaat Nabi Muhammad, na tutoe siratal mustaqim. Kiban cara talalui ata nyan mandum nyang na bak uroe kiamat. Tanyoe tapeugah tapatéh kiamat, berarti tanyoe tayakin na neuraka. Tayakin na neuraka, alhamdulillah tanyoe tameuiman deungon na neuraka Allah. Tapi mantong tatem peubuet dosa, mantong tatem mupat, han tatem taubat. Nyan tanyoe kaseb. Kamu percaya dengan neraka, tapi masih berani berbuat dosa, masih berani beraniaya, masih berani dengki-mendengki. Kalian mendustakan agama Allah, mendustakan hari kiamat. Teungoh uroe kiamat, buet sa'ira. Lam neuraka sa'ira geukeubah lé Allah. Ceulaka gata. Ka. Peue ka? Bacut treuk. Meunyoe tanyoe taneuk peuseulamat aman, taneuk peuseulamat aneuk nyoe beugét, taneuk peugét beujroh, maka ci musyawarah beugét. Ha, nyoe dayah ka udeb ilée bacut ka. Nyoe ka 3 thon, ka jeuet tapeumandok awak nyoe. Ha, meunyoe teukeudi aneuk-aneuk muda takheun ka éh ju inoe. Ha, nyoe treuk meunyoe teukeudi geugrak lé aneuk muda. Ataupun tapeugah hana nyang geupeubloe lampôh. Lampôh reudeh talakée sewa kan jeuet, tapi han geupeusewa kan lampôh. Untuk agama, semua kita butuh akhirat. Semua kita butuh kepada uroe kiamat. Mandum tanyoe peureulée kepada syafaat Nabi Muhammad. Tameujok-jok baju-baju sapo. Ataupun jeuet taglang ilée, lét aneuk miet meu-30 droe. Lét aneuk miet ilée meu-20 droe. Tapeugét bilék péh-péh, bilék tiplek. Man bu awaknyan baik bajôh habia, neuyak jok lé droeneuh seulaku ma, neuyak intat bu BO keu aneuk. Ideh bak dayah lôn, aneuk miet gampông wajéb éh lam dayah. Han jeuet woe u rumoh. Nyang jak sikula dari dayah jak, manoe dayah, sôk bajée dayah, woe rumoh sikula, u dayah woe. Han jeuet woe u rumoh. Bu geuintat lé ma ai. Nyan aneuk miet toe-toe. Aneuk miet jiôh sikai makon dayah. Meunyoe taneuk peugét dayah beujeuet keu dayah, ngat bagah jeuet keu dayah, jamaah limong watée teungku bu udeb, iya thin seupôt beuna, kareuna nyan nyawöng dayah nyang ka lheueh geukeubah lé nèk teuh. Óh lheueh nyan ureuëng meudalai malam Jumat, beungoh Jumat beuna ureuëng beuet kafi, nyan barô hi dayah. Cara neumusyawarah lé ureuëng droe. Insya Allah, kadang meunyoe göt-göt tapeugah, nyang taneuk peugah bunoe kan, Nabi Muhammad trok u Madinah, geuteurimong lé ureuëng Madinah beserta rombongan ureuëng Mekah. Ubena ureuëng Madinah geuteubiet lam rumoh, geujok rumoh keu ureuëng Mekah. Nyang keu nyan tinggai keu ilôn, kadang meunyoe trok aneuk miet lam gampông keuneuk éh lam dayah hana nampak éh, ureuëng toe-toe ngon dayah geuteubiet gak éh meulasah geujok rumoh keu dayah. Ék na i gampông nyoe nyang meunan akai keuh? Sampai ngon maté teutan. Sabab ka awai jeuet keu taun. Ha, kan meunan Nabi, ka hana tajok, kamoe pih hana teumpat laén, nyan tok nyang na teumpat. Artinya tajimusyawarah lah. Ureuëng Madinah geuteubiet lam rumoh, geujok rumoh keu ureuëng Mekah. Nabi bak le that tawaran rumoh, keu le pun hana geuteumeung peugah. Geupeugah lé Rasulullah bak ureuëng Madinah, "Meunoe mantong, lôn éh bak rumoh, intan teuh idong unta lôn, lôn inan lôn éh." I unta meutuwah nyan ijak bacut-bacut, ipiôh ikeue rumoh Abu Ayyub. Pakon ipiôh bak rumoh Abu Ayyub? Rupanya Abu Ayyub nyoe adalah nyang mat surat warisan, nyang mat surat jameun dari Raja Yaman. Ha, jameun nanggroe Madinah di bawah wilayah kerajaan Yaman. Raja Yaman jameun gobnyan ahli kitabi, kon ureuëng Islam. 200 thon lheueh meuninggai gobnyan, barô lahé Nabi Muhammad. Barô Nabi neujak u Madinah. Tapi beliau telah membaca kebenaran kehadiran Nabi Muhammad dalam kitab Taurat, Injil, Zabur, dan lain sebagainya. Akhirnya, watée gobnyan geujak u Madinah, geupeugah, "Saya beriman dengan Muhammad, saya telah membaca dalam kitab saya," nyang geupeugah bak ureuëng jameun nyang na di Madinah. "Kalau nanti benar Muhammad itu hadir ke Madinah, dia hadir mendiami diri di Madinah, mendakwahkan Islam di Madinah, tolong sampaikan salam saya kepada Muhammad, katakan kepada dia, saya beriman untuk Muhammad, saya beriman kepada Allah, saya beriman kepada Muhammad." Geutuléh surat lé raja, geukeubah bak ureuëng Madinah. Lé ureuëng Madinah geujok surat nyan bacut-bacut, bacut-bacut, sampai trok bak jaroe Abu Ayyub bak masa Nabi. Dubna jiôh masa perpindahan, pertukaran masa antara raja dengan trok Nabi Muhammad. 200 thon sigohlom lahé Nabi Muhammad, surat nyan ka lheueh geutuléh dan surat nyan mantong geukeubah dengan baik. Artinya, orang Yaman itu orang yang menerima Nabi. Akhirnya, ketulusan orang Yaman hari ini masih terbukti. Di saat nanggroe laén han itém bantu ureuëng Palestin, awak Yaman secara sukarela, teuntra Yaman, isuet péng langkéh gaji nyang dibayeue lé peumeurintah, dijak bloe makanan dihadiah keu ureuëng Palestina tanpa ada paksaan. Kenapa? Darah mereka suci karena nenek moyang mereka tidak ada yang syirik kepada Allah. Nyan ban balasan Allah. Maka jih bék rôh tanyoe mak, ureuëng hana sayang keu agama. Nyan meunyoe tanyoe yah, tanyoe ma hana sayang keu agama, hana sayang keu agama nyan itreun bak aneuk teuringat. Nah, nyoe seumoga nyang tapeugah nyoe beumaklum, beumeungerti. Nah, beu-ék tapeubuet bacut-bacut sapo. Dan lôn harapan tajak maulid ukeue keunoe, meunyoe kana bilék ka ié hana mi inoe nyang kujak lom. Baru jih ilôn lôn peugah bak Teungku, mula meunyoe teukeudi ka udeb, palée peungajian hana lôn jak inoe, lôn jak ukeue teuingat. Tajak tamé-mé. Nyoe utang pertama terbayar. Dan insya Allah, meunyoe teukeudi droeneuh neumeutem-tem, nyoe babah binéh nyoe ilée jeuet tapeugét, ha, jeuet tapeugét, tapeugét bilék tiplek lôn kadang, ha, lheueh tapinah panggong nyoe trok nyang binéh nyan. Inoe rot keue nyoe ilée. Lôn aneuk miet iéh meusaboh bilék, meusaboh tapeugét bilék panyang-panyang ju bilék tiplek taboh sumen ju ala kadar. Keu jeuet iéh, di manoe inoe i dayah, dumpeue inoe i dayah, inoe iéh, bu teuh aju. Deumi keu aneuk tanyoe dumpeue tatem meunyoe bit sayang keu aneuk donya dan akhirat, insya Allah. Lôn meujanji, meunyoe nyan neupeubuet, berarti lôn jak meusambong tugaih. Lôn jak meuduek-duek ngon aneuk droeneuh, lôn jak meupeugah-peugah haba ngon aneuk droeneuh. Leubeh-leubeh lam kawan bunoe teungku na aneuk yatim. Tacok aneuk yatim di gampông ilée, tacok aneuk yatim nyang biet-biet gasien. Masalah péng minyeuk nyan mudah ngon urusan. Ék tajok. Teuma hana, hai bunoe lagée geupeugah lé gurée bunoe. Sampai trok geujak peubanding, tapeudong Honda bak parkir, bayeue 2000, nyan sama dengan ka lheueh na ureuëng dawa péng minyeuk berarti. Ilôn kujok keusimpulan bunoe, hana peue teuajok aneuk teuh, meuhai that péng minyeuk, 20 ribée sibuleuen. Ha, lheueh geujieb minyeuk teungku, sampai geupeubanding bunoe, Deh, apa laén adalah daerah nyoe, that daerah nyoe, han mungken ka peugah tanyan. Tameudoa bukon ata inoe ata geudeungoe bak gob keudai nyan. Tameutem-tem bacut-bacut sapo, selesai. Lot meu-20 droe lé ka jeuet untuk uji coba. Soe-soe nyang tem. Tapi meunyoe droe sayang keu aneuk, peureulée keusalamat donya akhirat, pasti geutanyoe tatem. Mana teukanan, teukanan bilék nyoe ka éh. Mamé-ramé awak éh dah hana teuhomé bagi. Beuneuyakin mak meutuwah, Allah tidak akan pernah meninggalkan hamba dalam dunia dalam keadaan keterputusasaan. Na cara bak Allah. Mamé tapeugét boton, dari sagoe nyoe binéh nyoe tapeugét sampai trok binéh nyan, tapeugét boton jumeulah tingkat, lalu ureuëng teungku meuseutôh. Apa lé? Tandang na laén, mampan ipeng, tameulipat-lipat baju-baju sapo. Insya Allah, meunyoe ka pakat, di lôn ubé ék, lôn ci bantu, ubé mampu. Kadang ék lôn bloe seumén, ék lôn meusaboh sak, ék lôn bloe beusoe, ék lôn meusikrek, ék lôn ka peureulée sipahala lôn meuhadiah keu ayah lôn. Ayah lôn ka geuwoe bak Allah Taala, ék lôn ayah lôn hana lé ka meuninggai. Ayah lôn geupeureulée keupada keubaikan aneuk. Meunyoe teukeudi lôn peubuet ata nyang ka neupeujak, insya Allah Taala, ka han le kadang bak lôn na musibah beusoe. Lôn wakaf cit, baju-baju sapo. Karena tanyoe tatamat lam donya nyoe ka tanyoe, lampôh-lampôh nyang tanyoe duek uroe nyoe, nyan ka lampôh tanyoe cah ngu. Nyan ata geucah lé nèk teujameun meudarah-darah geuh. Geujaga bèk icue lé kafé baroe jih. Geukeubah ka aneuk cucoe ngon na pangkai di udép agama. Maka meunyoe teukeudi tanyoe hana tapakèk, leubeh gèt ata nyan tajok keu agama. Nyan meunyoe tanyoe tasayang dengan sebenar-benarnya kepada diri sendiri untuk memahami agama dan kita ingin berjuang menjalankan agama Allah. Balasannya apa? Siapa saja yang memudahkan urusan orang belajar ilmu agama, faqad sahhalallahu tariqahu ilal jannah, maka Allah akan geupeumudah urusan ureuëng peumudah ureuëng beuet. Tanyoe takeurija ngat mudah ureuëng jak beuet. Tajok kayèe, tajok ulah, tajok nyoe, tajok jéh. Ngat mangat ureuëng jak beuet. Ureuëng peuseunang ureuëng jak beuet, geupeumangat jalan lé Allah. Faqad sahhalallahu tariqahu ilal jannah. Allah geupeumudah jalan ureuëng nyoe untuk tamong dalam syurga. Artinya, meunyoe tanyoe lam salah, geubalek lé Allah Taala na dalam keubajikan. Óh lheueh nyan lom nunggu. Putra óh lheueh nyan lom. Balasan Allah Taala keu ureuëng peumudah ureuëng jak beuet. Peue neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun." Ho tajak tanyoe peureulée jalan. "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Jalan tamong dalam syurga beuthabé tateumita ileumèe. Insya Allah, trok dalam syurga. "Wa tariqu ilan nar al-jahlu." Meunyoe tanyoe tapeutheun droe dalam keubodohan, han tatem jak beuet, uroe kiamat tanyoe deungon mudah rhot dalam nuraka. Duek lam donya kon jak mita nuraka pré, taduek lam donya teuntèe saja geutanyoe bak talewati susah dunia. Tameudoa bak Allah, beumeureumpok syurga bak uroe kiamat. Dan keupada adék-adék lôn nyang teungoh beuet, saba dong tuah. Saba, meunyoe mak ka geuintat gata u dayah, ka tem aneuk. Susah ku lôn abi i dayah, hai kuduek lôn i dayah, hai kuéh lôn i dayah. Hai aneuk meutuah, ureuëng peuseunang ma, peuseunang yah. Leubeh-leubeh geujak peuturi agama Allah. Keudroe keu aneuk meutuah, berarti mak nyan ngon ayah sayang keudroe keuh. Tanyoe aneuk nyang seumatéh keu ma keu yah, nyang tatem seutôt permintaan mak, permintaan yah, adak susah bak tapahami agama. Insya Allah, ureuëng peuseunang ma, peuseunang yah, adak han kaya lam donya nyoe, pasti geupeubahagia lé Allah. Han papa, pasti bahagia. Meunyoe tatem patéh ileumèe agama lom, tatem jak beuet malém deh, geubri syurga lé Allah. Wallahu a'lam. Jeuem ka poh 12 lewat 10 minét. Pertanyaan nyang pat, 10 boh. Hana kujaweueb lé meutuah. Ajulah. Nyang meunyoe bit tajaweueb nyoe poh that cit. Insya Allah Taala, nyoe keupada abang-abang ulôn tuan nyang ka na teumanyong ataupun syedara ulôn tuan nyang ka na teumanyong. Nyoe insya Allah pertanyaan nyoe, sabab nyoe meunyoe teukeudi na ninoe lôn cuma lôn lakée sagai malam singoh, jeuem-jeuem poh 10, neupeuudép api malam singoh, berarti pertanyaan nyoe ban 10 boh, taci cu jaweueb malam singoh, bak beuet i Banda, beuet kupi nanggroe. Ha, tabaca pertanyaan nyoe lé phon, lheueh nyan baru tabaca pertanyaan ureuëng laén. Sabab meunyoe bit lôn jaweueb, nyoe trép that abéh watée, ilôn pih peureulée ubagah trok keudeh, ilôn pih cukup hék neuka. Malam singoh, neupeuudép api, nyoe jawaban nyoe akan taci jaweueb, ubé jeuet lôn jaweueb malam singoh. Insya Allah, ngon apa nyang umu geubri lé Allah, bak pengajian di Kupi Nanggroe, Banda Aceh. Untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala